Matangi ake, matangi hifo, ʻo fepaki tui hoku loto. He siale tafa, he siale moto, he ʻilala ʻanau mamaʻo. Ne longo ʻetau ʻalu pē ʻo kō, tala ke ni kuo siu mamaʻo. ʻIse, ʻisa ē, ʻete fanongo. Mamahi e tapu ka kuo ʻilo. Kuo nofo eni ko e feʻao. ʻO pea uhu ʻo hangē ha kafu. Fanga ʻi e silea ʻa e tohi ke talia mai e mapuhoi. He lolomaʻa e fala mo hokoi ʻi he tokelau kuo lipoi. Vetekina ʻa e kakala manongi ko ha ʻata ia pasipoti. ʻIse, ʻisa ē, ʻete fanongo. Mamahi e tapu ka kuo ʻilo. Kuo nofo eni ko e feʻao. ʻO pea uhu ʻo hangē ha kafu. He tuʻu taufa e fanga tapu kuo fai la e Lomipeau. Taumuʻa ki he loto Neiafu, Pouono mo e Siate Folau. Kau nofo pē ʻo tatali atu, lau ʻaki pōsi ʻete manatu. ʻIse, ʻisa ē, ʻete fanongo. Mamahi e tapu ka kuo ʻilo. Kuo nofo eni ko e feʻao. ʻO pea uhu ʻo hangē ha kafu. ki heʻetau fonua. ʻIkai moʻoni. Ko e tāmene pē. Tangi ake matangi hifo ʻo fepaki tui hoku loto. He siale tafa, he siale moto, he ʻilala ʻanau mamaʻo. Ne longo ʻetau ʻalu pē ʻo kō, tala ke ni kuo siu mamaʻo. ʻIse, ʻisa ē, ʻete fanongo. Mamahi e tapu ka kuo ʻilo. Kuo nofo eni ko e feʻao. Pea u ʻo hangē ha kafu. Fanga ʻi e silea ʻa e tohi ke talia mai e mapuhoi. He lolomaʻa e fala mokokoi ʻi he tokelau kuo lipoi. Vetekina ʻa e kakala manongi ko ha ʻata ia pasipoti. ʻIse, ʻisa ē, ʻete fanongo. Mamahi e tapu ka kuo ʻilo. Kuo nofo eni ko e feʻao. Pea u ʻo hangē ha kafu. He tuʻu taufa e fanga tapu kuo fai la e Lomipeau. Taumuʻa ki he loto nei afu Pouono mo e Siate Folau. Kau nofo pē ʻo tatali atu lau ʻaki ko Siate Manatu. ʻIse, ʻisa ē, ʻete fanongo. Mamahi e Fatongia Fale Alea. Pea ʻi he ʻEiki ʻa Tonga. Kole pē ke u fakamaʻamaʻa atu he lotu lelei ʻa e ʻOtua ʻo e fau ʻa e fekau ʻa e lotu. Fakapatu, ʻa e ʻOtua ke tau ia, tau ia, naʻe fakahoko mai he sekelitali, ʻi he tafaʻaki tuʻa ʻa e vaheʻa, ʻa e tapuʻa. ʻO tuʻu ai ʻo fakavaʻe ʻa e ʻOtua ʻe kāinga ʻo e loto, ʻa e talitali lelei ʻa e ʻOtua. Ko e tau mo e tasi, ʻi hoʻo meʻa mai ʻaneafi, ke fakahoko fatongia, ke fakahoko fatongia ki he kāinga ʻo e loto, ʻoku kamata atu he lotu lau, ʻoku ʻi ai e talitali lelei ʻa e ʻOtua, ʻi he efiafi ni, fatongia mamafa, ko e tuku atu mai. Talitali lelei ki he kau ngāue Fale Alea, kau fakatonu, ki he kau sekelitali, ki he kau ʻalu kotoa, ʻa e talitali lelei, ʻo talitali fiefia kimautolu he efiafi ni. ʻO talitali lelei ki he sekelitali, ʻa e fakatua vahenga tangata, kau kau fakataha he efiafi ni, ʻa e pē, ki he kau ngāue, kau fakataha mai he holo fakapatu, he efiafi ni, ʻo talitali lelei kimoutolu. ʻO talitali lelei ʻa e Tuʻi Lau, ʻa e fonua, ki he tangata faifekau, ki he tuʻa tama ʻo e tangata ʻo e Tuʻi Lau, ʻa e talitali lelei kimoutolu, tau mai ʻo tau mamafa, ki he fonua māmālie, tataki kitautolu fakataha melino, fakataha lelei, ʻa e tuku atu pē ke tau fakalāngilangi kotoa pē ʻEiki, tau meʻa kotoa pē tau talanoa ki ai, mo e tau talanoa ki he feituʻu na, ʻo fou, ʻi he tō fatongia lelei ʻoku ke fakahoko ki he ngaahi fakatapu. Fakamālō atu koeʻuhi ko e konga ʻuluaki ko ia ʻo e fakatahaʻanga efiafi ni, pea ʻoku ou kole pē ke u hūfanga pē ʻi he tala fakatapu kakato, ʻosi hono kamata ʻaki ʻa ʻetau polokalama ʻi he efiafi ni. Kae fakahoko atu ʻa e hokohoko ʻo ʻetau ʻasenita ki he efiafi ni. Ko e fakataha ʻaʻahi faka-Fale Alea, ʻa e Fakafofonga Fale Alea Tangata Pua, ko e taʻu ʻi Mopasi, ʻi he taʻu 2023, ʻi heʻemau kaungā muimui mei ai pea mo e kau ngāue pea mei he Fale Alea ʻi Tonga, kae ʻumaʻā homou ʻōfisi fakavahevahe. Ko e fakatahaʻanga ʻi he 2022, naʻa mau ʻi heni, ʻe fakakakato ʻa e fakatahaʻanga ʻe fitu ʻi he taʻu 2022. Ko e fakatahaʻanga nounou taha mo vave taha, fakatahaʻanga fitu ko ʻi he holo fakapaʻanga. Pea naʻe ʻi ai pē hono ʻuhinga, ko e laumālie naʻe fakahoko ʻaki e fakatahaʻanga taʻu kuo ʻosi. ʻO mau ʻi he feituʻu, ʻi he fakaafeʻi ʻa e laumālie ʻo e taʻu, fakatahaʻanga ʻo e fitu. ʻOku ou kole ki he ʻasenita, fakapēpē, ʻi he efiafi ni fakapēpē, ʻoku ou tuʻu ʻi lalo, fakaafeʻi e Fakafofonga ʻo e Tangata Pua, ʻi he taʻu pasi. Ke fai haʻane meʻa, fakapēpē, ki he kāinga ʻo Vaituʻilua, ʻi he efiafi ni, ka hili ka te tau tuku hoko atu ia. ʻOku ou fakatapu ki he ʻOtua ʻoku ʻafio ʻi hotau ʻaho. Fakatapu ki he ʻEiki ʻo e papa. Fakatapu atu kia Tuʻi Tokelau mo hotau fonua. Fakatapu ki he Faifekau, mālō. ʻOku ou kole ke u hūfanga he tala fakatapu kotoa pē kuo ʻosi fakahoko. Fiefia ʻaupito he efiafi ko eni, ʻo talitali lelei kimautolu ʻe Tuʻi Tokelau, pea mo e kāinga ʻo Tuʻi Tokelau. ʻI he fakataha ʻi Havelu, ka ko e fakataha hono ua e vahenga, ʻi he ʻaho faka-Fale Alea ʻo e taʻu. Naʻe kamata e fakataha ʻi Tūsite, pea ko e fakaua pē. Pea ʻoku ʻikai ke makehe ʻi he taʻu ʻi Loma, ʻi he fale ko eni. Ka ko e taʻu ʻi Loma ko e muimui pē, pea ʻi he ʻaho ʻo e taʻu kuo ʻosi. Ke taʻu mātuku ai, ke taʻu. Pea ko e polokalama angamaheni ko eni ʻa e Fale Alea, ko eni te tau fetauaki, ko ʻetau talanoa ki he ngaahi meʻa ʻoku ou tokanga ki ai, mo e ngaahi meʻa ʻoku ou tokanga ki ai, ke tau ʻoatu pea mo e ngāue ʻa e vahenga, pea mo e ngaahi fakalakalaka ʻoku tau fakaʻamu. Ko e mahalo ko e ngaahi meʻa lahi, ko e ʻilo pē ko e ngaahi meʻa ʻoku ou fehuʻi mai, tuku atu faingamālie ʻanai ke fai atu ia. Ko e mahalo ko e meʻa pē ʻoku ou fie talanoa ki he taimi ni ko e ngaahi meʻa ʻoku mou pau pē ke mou ʻilo ki ai, hangē ko ʻetau paʻanga fakavahenga, ko ʻetau kolisi kolo, ko hono ngaahi paʻanga fakaivia, ko hono ngaahi meʻa kehekehe pē te u lave atu pē ki ai, ka toki fakakakato atu e fakamatala ngāue ʻe konga taha ʻo e polokalama. Ko ʻetau paʻanga fakavahenga, ʻoku meimei tatau pē mo e founga naʻe ngāueʻaki he taʻu kuo ʻosi. Naʻe ʻomai ko e paʻanga mei Fale Alea, pea vahevahe ki he ngaahi kosilio ʻa e ngaahi kolo ko ē ʻo Tongatapu, ʻo fakatatau pē ki he tokolahi ʻo e kolo. Ko Havelumu foki ʻoku tokolahi taha, ʻa ia ko e ʻinasi lahi taha naʻe maʻu ʻe Havelumu. Hoko atu ko Foʻou, hoko atu Fanga, pea toki fakamuimui leva ki Foʻou. ʻA ia ko e taʻu kuo ʻosi naʻe vahe kotoa pē silini fakavahenga ia ʻo ʻosi. Naʻe ʻikai ke ʻi ai ha silini ia toe tohi ʻe he ʻōfisi ke fai ʻaki e ngaahi ngāue kehe ko ē ʻoku faʻa kole ange ʻe he kakai ʻo e vahenga. Ka naʻe fai pē feinga ia ʻo lava pē ʻo fai fakalato ʻa e ngaahi fiemaʻu ko ia. Ko e taʻu ni leva naʻe kiʻi liliu siʻi pē ʻa e anga hono vahevahe silini. Naʻe fakatokangaʻi he taʻu kuo ʻosi ʻoku ʻikai ke faʻa lava ha ngāue lahi ʻa e ngaahi kolo, koeʻuhi ʻikai ke fuʻu loto feʻunga e ʻinasi naʻe vahe kiate kinautolu. Ko ia he taʻu ni leva naʻe fakapapau ke toʻo e paʻanga mavahe ia ke fakahoko ʻaki ha project lahi taha ʻa e kolo ʻe taha. Pea ko Havelu leva naʻa ku fakakaukau ke kamata ai, naʻe ʻosi maau mai ʻe nautolu. Ko e project ʻa Havelu ko e fakahoko ko ē mei houʻeiki ke fakaleleiʻi ʻa e holo fakakolo. Pea toe ngāueʻaki pē holo ko ia ko e fale hūfanga. Ko ia ka fai pē taʻu ni naʻe toʻo e paʻanga ʻe taha kilu ia ʻo toki mavahe maʻa Havelu ke fakahoko ʻaki e ngāue ko ia. Pea ʻoku ou kei talitali ke maau e silini, kei talitali ke maau ko e tuʻu ʻa houʻeiki ki he ngāue ke fai, ke fai ngāue. Ka ko e toenga leva ko ē naʻe toe, naʻe toʻo ai mo e sēniti ʻo tuku he ʻōfisi ke tali ʻaki e ngaahi kole tuʻa laini ʻa e vahenga, ngaahi kulupu, pea mo e kakai ʻo e vahenga. Ko e ngaahi, lahi e ngaahi kole ko ia ʻoku ʻikai ke faʻa tali ʻe he ngaahi kosilio, ʻe he ngaahi fiemaʻu ni. Koeʻuhi he ʻikai ke ʻi loto ia he patiseti ʻa e kosilio. Ko ia naʻe toʻo leva e sēniti ʻo tuku koeʻuhi ko e ngaahi meʻa pehē. Ka kulupu ia ʻoku nau kole ki he kosilio, pea ʻikai ke tali kosilio. Pea te nau haʻu leva ʻo kole mai, ka mau fakakaukau ia mo nautolu ʻa e anga hono tokoniʻi kinautolu ʻo ngāueʻaki e kiʻi sēniti naʻe toʻo. Te u fakatātā pē eni ko e fanga kiʻi sponsor, kiʻi sponsor. Ko e kulupu naʻe fakalele e polokalama Moʻui Lelei, ʻoku nau fakaʻamu ke sponsor nautolu ke nau ngāue ʻo fai, ko e fānau polokalama foaki pale ki heʻenau fanga kiʻi feʻauhi ʻo fai. Pea ʻoku ngāueʻaki leva e sēniti ko ia, ʻoku ʻikai ke ʻange ʻe he kosilio ia ha sēniti pehē kiate kinautolu. Pea ʻoku mau hanga leva ʻo ʻoange e kiʻi sēniti ia. Ko e polokalama ako, ko e kiʻi polokalama feʻauhi fakapuleʻanga ʻa e USP, fakakau ki ai ʻetau fānau. Pea naʻe kole ko e ngaahi sponsor pehē, ʻoku ʻikai ke ʻave ki he kosilio, ka ʻoku nau maʻu ko ē mei he ʻōfisi. ʻA ia ko e fanga kiʻi tokoni pehē ʻoku ngāueʻaki e sēniti ko ē ʻoku tuku ki he ʻōfisi fakavahenga. Ko e toenga leva, toenga e sēniti naʻe vahevahe leva ia ki he ngaahi kosilio fakakolo. ʻO lahi taha pē Havelu, ʻa ia ko e peseti ʻe 47 ʻa e silini naʻe ʻange ki Havelu. Ko e taʻu kuo ʻosi naʻe ʻosi ʻave sēniti ʻa Havelu. Ko e taʻu ni, ʻoku teʻeki ke ʻomai sēniti ʻa Havelu. Maʻu pē sēniti ka ʻoku teʻeki ke ʻoange fakamatala paʻanga ko ē ʻa e hanga ʻenau ngāueʻaki e silini naʻe ʻomai taʻu kuo ʻosi. ʻA ia ʻe toki ʻoange fakamatala paʻanga ko ia ke mau sio ki ai, pea fakahū Fale Alea ki he Nanuma mo ʻene kau ngāue ke nau sio ki ai, pea ke me ngāue ʻatita, pea ka toki maau ia, ha pē tuʻutuʻuni ʻe fai ka toki taimi ia ʻe tukuange mai sēniti. ʻA ia ʻoku tuai hono tukuange mai taimi ni ka teʻeki ke fai muʻa mai he Kosilio ʻa hēvani ʻenau fakamatala paʻanga ki he taʻu kuo ʻosi, ke fai ki ai ha ngāue. Ko ʻetau polisi fakakolo, ʻoku hangē pē ko e taʻu kuo ʻosi naʻe tuku pē foki silini ʻa e polisi fakakolo he ʻōfisi, he ko e ʻuhinga he ʻoku ʻikai ke lahi, ʻoku kehekehe e lahi ʻo e polisi fakakolo ʻi he kolo. Ko e taimi ko ē ʻoku vahe fakafoʻi kolo ai, ʻe ʻikai ke vahevahe tatau. Manatuʻi ko Havelu ko e base polisi fakakolo ʻe 12. Fā ko Foa, fā Panga, fā ko Foʻou. Fā vahevahe fakakolo ia ʻe ʻikai ke fair ia ki he base fakakolo ʻe 12 ʻa Havelu ke lahi ange silini ʻa e base fā ko base fā, base 12 ʻa Havelu. Ko ia naʻe tuku pē sēniti ia ʻi he ʻōfisi, ʻo tokangaʻi pē mautolu, vahevahe pē ko e base ʻe 24 ko ē ʻa e kolo, ʻa e vāhenga, naʻe vahevahe tatau ko ʻenau ʻinasi. Pea toki faʻiteliha pē ngaahi base polisi ia ʻoku ʻi ai ʻenau meʻa ʻoku fiemaʻu ki he founga fakaivia ʻoku nau fiemaʻu. Ngaahi base ʻe nima ʻoku fiemaʻu ke fakaleleiʻi honau kiʻi nofoʻanga, ke maʻu hanau puha moa, ke maʻu hanau meikava, nau ngaahi ngāue hangē ko e pasikala, ko e base ʻe taha naʻa nau ngāue honau ʻinasi ke kumi ʻenau televīsone, ke nau sio ʻakapulu. ʻA ia ko e ngaahi meʻa pē, ʻoku tuku pē ki he base takitaha ke nau tauʻatāina, ka ko e ʻosi pē honau ʻinasi ko ʻenau ʻosi. ʻA ia ko honau ʻinasi ʻoku vahe ange ke nau lele he foʻi taʻu kakato ko ia. Ko hono lelei ko ē, ko e vahevahe pē hono toʻo makehe e paʻanga polisi kolo mei he polisi kolo. Ke ʻoua ʻe fihia ē. Hangē ko e taimi ni. Fihia ko ē e silini ʻa e Kosilio ʻa Havelu, ʻataʻatā pē silini ʻa e polisi kolo. Lele pē ngāue ʻa e polisi kolo, lele pē fakaivia ʻa e polisi kolo. Kapau naʻe ʻave e Kosilio e kaungā ʻe fihia pehē ni, ʻe ʻikai ke lava fakaivia ki he kau polisi kolo. ʻA ia ko e ʻuhinga ia ʻoku fakavahevaheʻi pehē ai, faingofua ngāue, pea faingofua hono tauhi silini, pea faingofua hono lipooti. Fale Alea. ʻA ia ko e ngaahi meʻa lalahi ia ko ē ʻoku tokanga ke fakahoko atu. Pea ko e meʻa pē taha ko e ngāue lahi ʻa e ʻōfisi ʻo e vāhenga, mau feinga pē ke fakatefito ʻi he ngaahi ʻēlia lalahi ko ē naʻe tō folofola ki ai ʻEne ʻAfio, ko e ako, ko e moʻui lelei, ko e fakalakalaka fakaʻekonōmika, mo e malu ki he ao. ʻA ia ko e lahi taha ngaahi ngāue ʻoku fai, ʻe ʻalu pē ʻi he laini ko ē. ʻI he taʻu fakataha taʻu kuo ʻosi naʻe fai e ngaahi kole. Naʻe kole mai mei he ʻapi lautohi ʻa Fanga, ʻi ai hanau maama sola, pea naʻe ʻosi motuʻi ʻenau maama sola. Naʻe tokanga mai ʻa Tufitokelau ki ha faingamālie ngāue, naʻa mau ʻosi feinga ʻo maʻu e ngaahi meʻa pehē, toki fakahoko atu ʻe ʻEpele e fakamatala ngāue. Ka ʻoku kei fai pē ngāue ki ai. He taʻu ni naʻe ʻomai kole mei he Lautohi Puleʻanga PTA ʻa Fanga. Neongo ko e ʻapi lautohi ʻoku tuʻu ʻi Fanga ka naʻe pehē ʻe he kau PTA, ʻoku tokolahi ange kau ako ʻi Havelu ʻoku ō ki Fanga. Naʻe fai ʻenau kole mīsini fotokopi. Pea naʻa mau alea pē mo e Kosilio ʻa Fanga ke mau vaeua pē totongi e mīsini fotokopi, ʻe ʻapi vaeua ko e ʻinasi ia ʻo Havelu ki he ʻapi lautohi. ʻA ia ko e mīsini fotokopi naʻe 10,000 tupu, pea naʻe vaeua mālie pē ʻa Fanga pea mo Havelu. ʻA ia ko e ngaahi meʻa pehē, ʻoku ou loto pē ke fakahoko atu ke mou ʻilo pē ki ai. Ko e toe fakahoko atu pē fakaikiiki ki he ngaahi ngāue, ka naʻe lahi pē ngaahi ngāue naʻe fakahoko he tau lele mai, ke tuku ngaahi tangikē, ke tangi e ngaahi hala naʻe fiemaʻu ke tangi, lotua ngaahi maama sola, ngaahi feituʻu naʻe fakapoʻuli, fakauka ngaahi maama kuo ʻuhila, naʻe mate mo fokotuʻu ngaahi maama ʻuhila, fokotuʻu ngaahi pou, ngaahi feituʻu naʻe fakapoʻuli. Ko e polokalama maama sola ʻoku kei lele pē, ka ʻoku taʻofi fakataimi mai he minisitā ko ē mei Toki. Maau pē ʻetau ngaahi maama, maau mo e ngaahi meʻa toe pē ke fokotuʻu. Ka taʻofi mai mei he minisitā ke tuku ke kiʻi mālōlō, ka ne toe fakangofua mai ki he taimi ko ē. Ke fakangofua. Ko hono fakangofua mai pē, fakahoko leva ngaahi ngāue ko ē. Ke ngaahi feituʻu heni, ke fakahoko leva pē e ngāue ko ē maʻu ke fokotuʻu ʻa e maama sola. Ke ʻā mo maau e ngaahi. Mahalo ko e kiʻi meʻa pē ʻoku ou fiemaʻu pē ke fakahoko atu. Ka ʻoku ou tui ʻe toki lahi ʻa e talanoa he ʻoku fehuʻi mai ngaahi meʻa ʻoku fie ʻilo ʻi he ngāue ko ē ʻa e vāhenga, ngāue ʻa e motuʻa ni. Pea ngāue ko ē taukaha, taukaha, taukaha. Ko ia ko e toe fakahoko atu fakamālō mo talitali lelei kimautolu. Fakafiefia ʻaupito ʻetau toe pea ʻoku ou tuʻa mo ʻamanaki ki heʻetau ngāue ʻi he taʻu hoko atu ai. Taʻu ka hoko mai. Ngāue lahi ki he talanoa mo fakalahi. Mālō. Hoko atu pē ki he fakafuofua ʻoku ʻomai ʻe he Fakafofonga Fale Alea. Ke ʻoatu ʻa e lipooti ʻo e ngaahi ngāue kuo hoko ʻi he ʻōfisi fakavāhenga. Pea mei he māhina ko Sepitema ʻo e 2022, ki he fakaʻosinga ʻo Sepitema ʻo e 2023. Pea mei he ʻaho Fale Alea ʻi he 2022, naʻe ʻi ai e ngaahi fiemaʻu vivili naʻe fakahoko mai ʻi he lolotonga ʻetau fakataha. Pea kau ai e tangikē vai, ngaahi sitofu tafu, ngaahi fakalaka, ko e ngaahi maama ʻuhila ʻi he maama hala, ko e maama sola, ko e tātaha pē, pea mo e hala puleʻanga. Ko e ʻi ai e fakataha naʻa mau fai e fengāueʻaki, pea mo e hoa ngāue, ko e puleʻanga ko hotau hoa ngāue. ʻI he ngaahi kole, fakatatau mo e meʻa naʻe ʻohake ki he ngaahi fiemaʻu ʻi heʻetau fakataha ko ia. Pea mei ai ki he ʻaho ni naʻa mau ʻosi lava ʻo fakakakato ʻa e ngaahi tangikē, ko e ngaahi meʻa tapu haka, ko e maama hala, ko e maama sola. Naʻe kole foki ʻe he fakataha ko eni ʻo mo e maama ko ē ki he ʻalu atu ʻo fanga, ʻa e meʻa ki he fakafofonga. Pea naʻa mau lava ʻo fakakakato ia. Neongo naʻe lava ʻo tuʻu e kiʻi maama mo e ngaahi hala ko eni ko ē, naʻe fai hono kole. Ka naʻe kei fai mai pē ʻa e kole, ko e meʻa pē, ko e tali pē naʻa ku ʻoange ʻe niʻihi ko eni. ʻE ʻoku toe lava, ko ʻetau ʻai maama hala, ko ʻetau ʻai sisi ʻuhila. Ka kuo ʻosi ʻi ai e taha ko eni ko ē, ua ki he tuki ʻi fakapoʻuli ke mahino ko e poʻuli. Ka ʻi he ngāue naʻe fai, naʻe ke mahino atu, naʻa tau fakahoko ʻi he 2022. Ko e ngaahi ngāue ʻoku fakahoko mei homou ʻōfisi vāhenga. Ka tau ngaahi ngāue lahi ʻoku fakahoko mei he ʻōfisi vāhenga ko hono feinga ke fakakakato e ngaahi fiemaʻu, e ngaahi tohi fakaongo lelei ʻa e kakai, fakatatau ki he ngaahi fiemaʻu. Pea mei Sepitema 2022 ki Sepitema ʻo e taʻu ni, naʻa mau lava ʻo fakakakato ʻa e tohi fakaongo lelei ʻe 256. Ko e 256 ka ko e 128, ko e ʻatā pē 128. Lahi ʻaupito ke ko lava ʻetau kākanga. Ko e, ʻi ai ʻetau kiʻi polokalama tō ʻakau, ʻi he taha e kole mei he ngaahi fakatahaʻanga ʻi he lolotonga ʻetau kōsi. Fekauʻaki mo hotau matātahi ʻi he feliliuaki ko ia ʻa e ʻea. Ka naʻe fai e feinga holo mo e ngaahi feituʻu kehekehe pē ʻa e fakafofonga. ʻO lava maʻu mai e kiʻi kaponi ʻi ha fuʻu ʻakau ʻe 3000. Ko e ʻakau ko eni ko e ngaahi ʻakau kehekehe. ʻI he ʻakau fua, ʻakau kakala, tala mai ko e ʻakau faitoʻo. Pea naʻa mau vahevahe ia ʻo ʻomai ai, ko e ʻinasi ko Havelona ko e ʻosi tō, ʻoku kei toe pē ʻakau ia ʻo ʻosi, kei fokotuʻu pē ʻakau ia ʻo ʻosi. Ka ko e meʻa ko ē ʻosi vahevahe taimi ko ē ʻosi ʻomai ki Havelona ʻi he ʻakau ʻe fā mai mo mau. ʻI he matātahi, naʻa mau feinga pē mo e pesakolo ko hono tō ia ʻo mau ʻo ʻosi. Pea mo e ngaahi ʻapi tāutaha pē ʻa ʻosi naʻa mau fuʻu maʻu fakapapau. Ka ʻoku kei toe pē he taimi. Ko e savea naʻe ʻomai ki he ngaahi fāmili ʻo loto. Ko e taumuʻa e savea ki he taʻemaʻu ngāue, pea mo e nofo kei taʻu iiki e fānau ʻi he ako. Ko e taimi naʻe tānaki ange ai e savea ko eni, fakahū ia ki he Fakafofonga, ke ne fai ha feinga, ha meʻa ko e lahi taha ko e nofo kei taʻu iiki ʻi he ako. Pea ʻi he taʻu ni naʻe maʻu mai ai e kiʻi faingamālie fakapaʻanga ʻa e SPC ʻa e scholarship ʻi he ako ʻa e niʻihi naʻe drop out mei he high school, ʻikai ke kau ai e niʻihi ʻoku nofo he pesi. ʻA ia ko e faingamālie naʻe ʻomai ko e toko 40 ʻi he vāhenga ʻe 10 ʻo Tongatapu kātoa. Pea fai fakafofonga e tohi ʻo ʻave ʻa e hingoa naʻa mau savea ni. Pea naʻa mau maʻu ai e toko 12. Pea aʻu ki he ofi ke fokotuʻu e ako, ʻikai ke kakato e ʻinasi e ngaahi vāhenga pea mau toe maʻu mei ai e kiʻi toko nima ʻo maʻu e toko 17. Tuku ʻo lau ko e toko 17 ko eni, kamata e polokalama ako ko eni naʻe maʻu kātoa pē. Ko e ʻuhinga e maʻu ʻe Haleluia ko e ʻuhinga ko au, mei he kiʻi ngāue fakahoko. Ka ko e ʻuhinga ko nautolu pē naʻe lava fakakakato e meʻa naʻe fiemaʻu. Ko au ke temi fokotuʻu e ako ko nautolu pē naʻe lava fakakakato. Ko e fakapulipuli e kiʻi polokalama ko eni. Ko e kau ai ha niʻihi toko tolu ia mei he kiʻi fāmili pē taha. ʻA naʻa nau ʻosi nofo nautolu he ako form 2 mo form 4. Pea ko e ako toko hiva ʻoku nau ako ʻi he TTI, ka ko e toko valu ʻoku nau ako ʻi he Ako Kanolo. ʻA ia ʻoku taʻu taha mo e māhina ʻe fā ʻenau ako. Totongi he poloseki, ʻa ʻenau totongi ako kakato, nau ako, mo e vala ako. Pea ʻoange ʻenau taki paʻanga ʻe 100 ke nau kai hoʻatā he uike ʻe taha. Uike ʻe taha kotoa pē ʻoku ʻoange ʻenau taki tola ʻe 100 ke nau kai hoʻatā. ʻI he taumuʻa, ke ʻosi ʻenau nofo he ako. Pea mei he toko 17 ko eni ʻoku ʻi ai e faʻē ʻe toko tolu ʻoku nau kau he ako. Ko e fakafiefia ʻa e ʻofa ʻoku fai ʻe he kautaha ko eni ʻoku nau hanga ʻo fua e ako. ʻOku ʻoange paʻanga ʻe 250 ʻa e faʻē ʻe taha, ke ne kumi ʻa e babysitter, ke nofo ʻene kiʻi fānau talangi he ako. Paʻanga ʻe 250 he uike. Tatau pē pe ko hono mali babysitter, pe ko ʻene faʻē pē ia ʻe toko taha ko eni. ʻOku ʻoange. Ka ʻoku ʻi ai e tola ʻe 50 ki he foʻi ʻulu, ke maʻu meʻatokoni ʻa e kau leka. Ka hangē ko e lave, ʻoku ʻi ai ʻemau ʻamanaki, mo ʻemau muimui, ke lava e toko 17 ko eni pea mei Havelona, ʻo hoko ko e kau paionia ʻo e kiʻi polokalama ako ko eni. He ʻoku ʻi ai e femahinoʻaki mo kinautolu, kapau te nau ʻosi kakato e toko 17 ko eni. ʻOku hoko atu e polokalama ʻi he taʻu foʻou, kau mai ki ai pea mo e tihe, pea mo e fokololo, ke tau ʻoange e fānau ke nau ako. Ko e taha ia e ngāue naʻe fai e tukituki ʻa e fakafofonga ʻo maʻu e kiʻi matapā ko eni. Ke ʻo lave ai ʻa e tupu ngali meʻa, naʻe ʻeke foki ke mau fakataha e toko ua, ʻa nau ʻinasi. Ka naʻe ʻikai ke ʻi ai ha founga ke pehē ʻoku ʻave e faingamālie maʻa Havelona pē. Ka naʻe ʻomai kātoa pē ki Tongatapu 2. Pea ʻi he taimi ko ē ke kamata e polokalama ako, ko e toko 17 naʻe maʻu ko Havelona pē, pea ko ia pē. ʻOku ou loto lahi pē ke u talaange ki he ngaahi kolo kātoa ʻo Tongatapu 2, ʻa e lipooti ko eni. Pea mo e taumuʻa naʻe fai pē ia ʻi he maʻu. Ko e tau maama sola, aʻu mai ki he taimi naʻe fakatatali ai, naʻe tuʻutuʻuni mai pē mei he hoa ngāue pē mei he MEIDECC. Ko e fakatatali ko ia ko eni, ko e koniteina maama sola mau kei ʻau pē mau. ʻA e kī ko ē ki he koniteina maama sola. Kau tala mai pē ke ʻoatu e fokotuʻu ha maama sola. ʻA ia ko e mau fakatatali, meʻangāue, ko e kī ki he koniteina maama sola ko e kei tau pē. Kau tuʻutuʻuni mai pē ke kī fakatatali. Kau mau tala atu pē. Ka ʻi he ngaahi maama sola ʻe 47 kuo lava maʻu ʻi Tongatapu 2. Ko e maama ʻe 20 kuo tuʻu. 14 Fokotuʻu ʻi Kolofoʻou, hiva fā pea ko e nima noa fā naʻe fokotuʻu ʻi Kolofoʻou. Kau ai e ngaahi ʻapiako ʻi Honolulu, kau ai e ngaahi siasi, mo e ngaahi fiemaʻu pē, hangē ko ia naʻe kole ʻe he kau fefine heni ʻi he taʻu kuo ʻosi. Ko e taha e ngaahi meʻa naʻe lava ʻo fakahoko, ko hono tukutuku ʻa e tangikē vai ko ia ko ē ʻi Kolo ni, ʻi he taʻu ua ni. Pea ʻoku ou fakamālō lahi ki he pīsope. Ko e lele mai ko ē e ngāue naʻe faifai tokotaha pē mei he ʻōfisi vai. He taimi ko ē naʻe hoko mai ai e ʻōfisi kolo ʻo tongia e fatongia, faingofua e meʻa kotoa. Lava tuku atu e ngaahi ngāue, he ko e fakapulipuli ʻo e ngāue ko ē ki he tangikē vai, talamai hangatonu pē mei he ngāue. Ko e ʻōfisi kolo mo e ngāue. Ko e kiʻi talamai ko e kōsilio, ko e talamai pē ko e ʻōfisi kolo. Pea koeʻuhi ʻoku ʻoni ʻaupito mai e ʻōfisi kolo mo e ngāue ko ia. Ko e tukutuku ko ē ʻetau tangikē vai ko eni he taʻu kuo ʻosi, ʻo aʻu mai ki he matuku fakaʻosi mo e ʻōfisi kolo, ʻi ha ongo poloseki kehekehe ʻe ua. Ko e foʻi tangikē ʻe 150 ʻi he poloseki ʻa Nuʻusila, kau ai hono ngaahi tukuʻanga, ʻave ki ai mo ʻene tangikē, pea ʻave ki ai mo ʻene fakatau. Naʻa malava mo e ʻōfisi kolo ʻo fakakakato ki he tangikē 83, maʻa Havea, maʻu ʻe Havea, mei he taimi ni. Kimuʻa ai naʻa ma ʻosi tuku e tangikē ʻe 25, ʻi ha tokoni kehe ia, ka taha ngaahi kehe ʻi ʻapi ko ia ʻenau tukuʻanga tangikē. ʻOku ʻi ai leva pea mo ha ongo ʻofa ʻe ua kuo nau ʻosi ʻio mai, ka ʻoku teʻeki ke kamata hono tufa, kau ai ha tangikē ʻe 68, ko e meʻaʻofa pē mei he Tonga Trust, fakilita 5000, fani ʻe Coca-Cola, ʻe ke mau ngāue ki ai, ka pau ke mau ngāue fakataha mo e ʻōfisi kolo. Ko e tangikē ʻe 18, fakilita 20,000, ko e meʻaʻofa ia ʻa e Climate Change, pea mei he SPC, ka ko hono tuku, ka naʻe ʻomai pē hono tuʻutuʻuni ʻaʻana. Ko e kole mai ia ke mau fengāueʻaki mo e ngaahi siasi, ke fokotuʻu he ngaahi ʻapi siasi. Pea ʻi ai mo e aleapau mo e kau faifekau, ko e talāsite e siasi. Ka ʻi ai ha taimi ʻe honge vai ai, pea te nau loka e tangikē ko ē ka tuku ke inu mei ai e kakai ʻo e kolo. Ka ko e talamai ke ʻave ki he ngaahi ʻapi siasi, koeʻuhi ko e lita ʻe 20,000 ke lava mai tuʻu ʻato ke ita. Pea ʻoku kei fakatatali mo ia ki he kautaha tangikē ko ia ʻi Hofoa, ʻe nau fakakakato mai ia ka ʻomai. Ko e mahalo ko e ngaahi ngāue ia kuo mau fakahoko ia mei homau ʻōfisi vai. ʻOku ʻi ai pē ʻemau ngaahi tōnounou ʻi he ngaahi fiemaʻu naʻe ʻikai ke maʻu. Ka ko e founga fakangāue ia, ʻe ʻi ai pē meʻa ia ʻe maʻu, ka ʻe ʻi ai pē meʻa ia ʻe ʻikai ke maʻu. Ka mahalo ʻe ʻi ai pē ʻa e ʻaho ʻe maʻu. Hangē pē ko ʻetau fengāueʻaki ʻi he maama, ʻoku ʻiloʻi pē naʻe fiu tali mahalo ʻa Fīnau ia ki he maama. ʻE loi ʻo tō. Ka ko e taimi naʻe fakaulo lōua ai mo e maama ʻi hono hala, ʻoku tui pē naʻa ne fiefia. Ka ko e anga ia e ngāue. Ka ʻi ai ha meʻa ʻoku mau tōnounou ai ʻoku ʻikai ke maʻu mai. Ko ʻetau hala puleʻanga, mahalo ko e hala ko ē naʻa mau fakahū ʻo kole. Mahalo ko e kiʻi hala pē eni naʻe tali ʻe he hala ko ē. Ka ko e tali, ko e monomono pē. Naʻe ʻikai ke tali ia ke ngaahi ʻa e vale tā. Ka naʻa mau ʻosi laveʻi lelei pē ʻa e ngāue naʻe fai mai ʻi he konga kimui ʻo e taʻu kuo ʻosi, naʻa mau tala mai. Neongo kuo ʻosi luo e taimi, ka ma vete ʻe fai ha Kolofoʻou. Ka ko e tūkunga e ngāue ko ē mei he ʻōfisi, ka ko e meʻa ʻe fehuʻi, ʻatā pē ʻa e ngāue. Maʻu ke tali ko e fehuʻi, ʻa ia ʻoku lave ko ē ki he ʻakau, ʻoku kei toe pē ʻōfisi, ʻa e mango mo e hā fua ʻo e ʻakau, ʻoku kei fokotuʻu atu ai ko e te ʻoku fuʻifuʻi ai ha taha ʻoku fiemaʻu. ʻOku lave kiate kimoutolu, kāinga ʻo Hikoi Tokelau, ʻi he kau ʻAsenita, ko e vahaʻataimi ko eni ʻoku ʻi ai ha meʻa ʻoku fehuʻi ia, ʻatā, ʻoku pale ia, ʻe ʻoatu ha meʻa tala ia. ʻO kapau ʻoku ʻikai, tau lele ia momoko. Ē? Ko e meʻa pē ʻoku sai ia kapau. ʻO te ʻene ko e meʻa. Ka ko e taimi ʻe tuku ko e ʻana. Mālō. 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 kiate koe. Kole pē ke u fakamalumalu atu he ngaahi fakatapu kuo ʻosi hono fakatapua pē mei he fale holo kuo kakapa atu. Kae tuku muʻa mo e finemotuʻa ni ke fai atu ha kiʻi fehuʻi. ʻOku ou tomuʻa tuku ha fakafetaʻi ki he Tamai Hēvani, koeʻuhi ko ʻene fakalaolao ʻa natula, fakalaumālie lelei e tamasiʻi fakafofonga, pea pehē foki ki heʻene kau ʻalofaki, kae lava ke tau femātaaki pea mo e kau tama mei he Fale Alea, pea mo e faifekau mo e kāingalotu kotoa ʻi he efiafi ni. Ka ko e efiafi eni ia ʻoku fakakoloa. ʻE fakafofonga, talu ʻeku fanongo he tala ʻe meʻa ni mei he uike kuo ʻosi, mo ʻeku fokoutua pē ʻa e finemotuʻa atu mei loto mei hē, mo ʻeku fakaʻamu pē ke fai mo aʻu ki he ʻaho ni. Ko fē aʻu ia ki he ʻaho ni, hoko e ono ia ʻoku ou kei lele holo pē au he ngaahi meʻa. Ko e ʻai ai pē foki ko ʻete hamataha. Ko ʻeku manatuʻi pē ko e fakataha ko ʻeku tau mai ia ki ʻapi ko ʻeku aʻu ia. Ka ʻoku ou fiefia koeʻuhi ko e haʻu ʻo vakai atu kia koe ʻoku ke laumālie lelei pē, mālō mo e ngāue lahi. Mālō e fataki e kolo. Pea ʻoku ou fanongo ki he fakamatala ʻa ʻEpeli, tuku pē muʻa ke tau talanoa tauʻatāina, he koeʻuhi kuo tuku mai ke tau talanoa tauʻatāina. Kātoa e ngaahi filifili ʻa ʻEpeli, ʻoku fai pē ia mei ha lelu loto mei hē. Manatuʻi ʻoku tapu pē ia pea mo Kafatolu, koeʻuhi he fai pē filifili ia mei hē. ʻAi pē mo kiʻi fili atu ha meʻa mei tokelau, ke mau siʻi lave atu ai. Pea ʻoku ou fanafana ange kia ʻAmelia, ʻoku ou toe fie foki au ia ʻo ʻomai ha meʻa ke ʻai ha peipisita, kau toe foki ʻo aʻu. Koeʻuhi naʻa lava ia au ʻo ʻomai ha meʻa ke tokoni ki he fāmili. Kae kehe, fakafofonga, ko e anga pē ia e hua pea mo e tupu hua, ka ko e nofo fakakātoaʻanga ia ʻoku fiemālie e finemotuʻa ni, pea fiefia lahi. Koeʻuhi ko e ngāue lahi kuo fai pea mei heʻetau ʻapi. Ka tuku pē muʻa ke fai atu ʻe au e fakalavelave ko eni mo e kiʻi fehuʻi ko eni. Naʻa ku maʻu e faingamālie he uike kuo ʻosi, ʻoku ou lelelele atu ai ʻi hala Kolomotuʻa. Naʻa ku fiemaʻu e, naʻe tuʻuaki mai e tangai manioke. Pea u lele ki he feituʻu ko ia. Ko e fakaʻofoʻofa atu honau hala. Kuo tangu lelei e fanga kiʻi hala ia hangē ko e hala pehē ni, pea valitā. Pea u nofo au ia hangē ko ʻeku nofo pē au ia ʻo pēvei hoku loto ʻoku he meʻa pehē. Ko e meʻa kuo lava ai ʻe Kolomotuʻa ia ʻai ʻenau meʻa. Ka ʻikai ke lava ia ʻe tangata ko eni, ko e tangata eni ia ʻoku ngofo. Ko fē fakamatala ʻa ʻEpeli? Kuo ʻosi ai pē hoto meʻa fie tanu hala ʻo ka ia he tala mai ko e ʻomai pē ia ke monomono pē. Ka neongo ia, ko e tuʻutuʻuni ia mei taumuʻa, ʻo pehē pē ia ko e tali pē. Ka ko e meʻa pē ʻoku ou sio ki ai ko e hala. Ka fika ua ki ai, fakafofonga, sai ʻeku lave atu he ʻaho ni koeʻuhi talu ʻeku kole kia ʻEpeli mei ʻanefē ia, ʻa e foʻi maama hoku tuliki, manatuʻi ko e uitou. Fakapoʻuli mei hē, fakapoʻuli mei hē, fakapoʻuli mei hē. ʻIkai ke u lava mo he poʻuli mo e fuʻu kasa. Hū, takai pē tapafā tatau ko au. He naʻe sai foki ko e lele ʻa e polisi fakakolo, hanga ange ki ʻapi, ʻoku ou mohe lelei fiemālie. Ko eni ʻoku ou fie ngāue ha meʻa ka ko ʻeku tuʻu ʻo hulu. ʻOfa mai ke kole ange fakafofonga kia ʻEpeli. Ko e foʻi fika eni kuo ʻosi hiki mai pē ʻa e foʻi fika ko ē he maama. ʻO haʻu au mo ia. Koeʻuhi ke tala atu pē au ki ai ʻEpeli 69, 69 hiki atu. Ka toki ava e fuʻu koniteina sola, ʻofa mai ke ʻai ha kiʻi maama he tuliki. He ʻapi ko ē ko Tufi Tokelau, ke siʻi maamangia e finemotuʻa uitou. Ko e meʻa pē ʻoku ou tuʻu hake ʻo kole, pea toki faʻiteliha pē kau Havelu ia mo e kau Havelu Tokelau ʻenau kole. Ka ko e meʻa pē ʻoku ou kole ʻe au ko e meʻa pē. ʻOku ou ʻofa atu kia koe fakafofonga mo e talamonū atu. Kuo ʻosi ʻilo pē ʻe ʻEpeli ko e finemotuʻa au, ko Pepetua Uluilakepa, ʻoku ou takai fala mai pē pea ʻoku ou nofo ai pē mei he feituʻu. Takitaha tuʻu pē ʻo tala ʻene fiemaʻu mo ʻene meʻa ko ia, he naʻa faifai ʻoku ou fakaongoongo au ha kole ha taha foʻi maama fakafofonga, ka toki faingamālie pē ia, ka ke toki lava ange mo e ʻōfisa kolo, vakai ange ki he ʻapi. Ko e poʻuli pehē ni, fakapoʻuli mei hē, fakapoʻuli mei hē, fakapoʻuli mei hē. Mālō pē ulo mai holo Siasi Tonga, ke māmangia. Ka ʻoku ou fiemaʻu ia ʻe au koeʻuhi he ʻoku lahi e kaihaʻa. Ka ʻoku ulo ia ʻi muʻa he ka te hanga kita ki mui he naʻa haʻu ha kaihaʻa ia ai mo ha meʻa. Ka ko hono fakakātoa, ʻoku ou talamonū atu ki he ngāue, mālō e ngāue lahi. Mālō muʻa ʻa e kei kātaki lahi he fakakole ʻa e finemātuʻa ko eni. Pea naʻe kole pē ʻe he mango ke lahi he ke ʻuma ʻaki. Mo maumau e ʻakau he ka ʻikai ke kole atu ha fuʻu vesitapolo ke tō, ke maʻu mai meʻa tokoni mei ai. Ko hono fakakātoa ʻoku ou ʻofa atu kimoutolu, mālō ʻaupito. Mālō, mālō Pepe. Mālō ʻaupito Pipito. Mo e piko lau ka me tanga hala. Ko e palopalema ia ʻoku tau fehangahangai mo tautolu mo ia. Ka mālō ʻi he meʻa ko e tanga hala ʻe fai ʻe ko e potungāue mo ia ʻoku nau tokangaʻi tanga hala. Kau ngaahi, kau kotrekitoa ko e tanga hala. Pea ko e pē tanga hala, ʻoku te mou fakatokangaʻi ʻoku fai holo pē he ʻū, hangē ko e filifili holo pē ʻū feituʻu ia ko ē ki hoʻo tanu. Ka ʻoku fai pē feinga mo e ʻalu pē he founga ke fakatokangaʻi tanga hala ko ē ʻi he vāhenga ʻo e maʻu e tanu. ʻOku ʻi ai e kiʻi founga ia ʻe taha ʻoku nau ʻeke he kiʻi hala ia ki ko ʻoku nau fili pē nautolu ko ē he tali. Pea nau tānaki pē nautolu ʻenau sipi, pea toe fakalava ki he ʻōfisi vāhenga ke tanu ko ē ʻenau kiʻi hala. Ko ʻenau fili nautolu he tali, kiʻi puleʻanga, toe mai kiʻi puleʻanga, ke nau mamata ngaahi hala. Ko tautolu ko ē ʻoku tau fononga hala, fononga hala Tonga ni kātoa ai he ʻū. Kae fai pē feinga ki he ngaahi maʻu mafai ko ē ʻoku nau pule ki he tanga hala ko ē. ʻOsi ʻalu kotoa pē ngaahi fiemaʻu, ka tau tali pē ki he taimi ʻoku toki hoko mai ai e ngāue ki hotau feituʻu. Ko e maama mo e sate ko kosi e pē fika ko e pūkou, mahalo ko e ngaahi pūkou ia ko ia ʻoku ʻave ki he fale paʻanga, e ngaahi pūkou ʻuhila ko ē ʻa e tanga hala. Ka ko e maama ia pē ʻoku mate pē. ʻA e ulo lelei pē ia fakafofonga. ʻO vale pē ko ʻoku mate ia ʻo ʻikai pē toe ulo. Pea ʻoku te kole atu kita ki he kau ngāue ʻuhila. ʻOku talamai nautolu ʻoku ʻave ia ki he hā faka-estimate ko ai. Ko ia. Pea toki hanga fale paʻanga fakahokohoko ʻa e ngaahi ʻuhila. Ka naʻe toki mate ni pē ko e ʻuhila. ʻIkai. Mate fuoloa e, ʻa e fihi. ʻA e fihi. Tau ʻi mahalo e nima mei ai. Mau savea ʻo fetongi e ngaahi ʻuhila mate, pea fokotuʻu e ngaahi ʻuhila foʻou ki he ngaahi. Ka tapu ʻosi pē ko hono ʻalu, toe mate pē ʻuhila foʻou ia ki he meʻa, ē. Ka hangē ko e maama sola, naʻe ʻosi fakamahino atu ʻe mau. Ke fakangofua mai he Palēmia, ko e Minisitā Mele. Ha taimi ke hoko atu ai hono fokotuʻu e maama sola. ʻA ia ko e ngaahi feituʻu ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha pou ʻuhila, ha laini pou ʻuhila, ko e ngaahi feituʻu ia ʻe fokotuʻu ki ai e maama sola. Ka ko koe foki ʻoku ʻosi pē hoʻo pou, hoʻo fika, hoʻo pou ʻi maama ko ē. Mahalo ʻe kiʻi faingofua ange ia hono kole ki he fale paʻanga ke nau fetuʻutaki he ʻuhila ke ʻomai ʻo fakamoʻui. ʻA ia ko e ngaahi ngāue kotoa pē ʻoku mau fai. ʻIkai foki ke pehē he kakai ʻoku fai filifilimānako mai. Meʻa ia ko e savea ʻe ua naʻe fai kimuʻa. Ko e savea lahi ʻuluaki naʻe kakato kotoa e ʻū ʻapi vāhenga hono ʻeke. Tokolahi e ʻapi, ko e hā hoʻomou maʻuʻanga vai, koeʻuhi ko e ʻikai taimi ʻoku fai ai ʻa e ʻikai ke vai, mau ʻilo e ngaahi ʻapi ko ē ʻoku ʻikai ke hanga ʻikai ke vai. Pea fakahokohoko pē he ʻikai vai. Ko e ngaahi ʻapi pē ʻoku ʻikai ke kau ʻemau tuku ʻikai ke vai, kapau ko ha ʻapi ʻoku nofo totonu, pe ko ha ʻapi ʻoku ʻikai fakakau ʻapi. Ka ko e kiʻi heni ʻe tokotaha pē ʻaʻana e ʻapi. Ko e ʻuhinga ʻe fakahoko e palopalema kimuʻa he kau leʻo ʻapi mo e kau nofo totonu. Pea nau hiki pē nautolu, hiki nautolu mei he tangikē. Ka ʻikai ke ha tangikē ia, ka toe kole foʻou e tangikē. ʻA ia ko e meʻa faʻa taʻofi ai hono tuku ha tangikē vai ki ha ʻapi ʻoku fai nofo totonu. Pea naʻe ʻosi hoko ia hiki e tokotaha ia ki Vavaʻu, ʻalu ʻo nofo tangikē ki Vavaʻu. ʻA ia ko e, Ka ko e kakai totonu ko ē nautolu e ʻapi, ka ko nautolu pē ʻoku kau pē ia. Mālō. Mālō. Kae ngāue leva ʻe pē leva taha ki fale paʻanga. Mālō. Fakatulou atu. Tuku pē muʻa ke u fakataha pē mo e ngaahi fakatapu kuo haofaki mei he fakataha ʻeiki ni. Kae ʻatā pea mo e finemotuʻa ko eni. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻa ʻe kole fakafofonga, ko e tuʻu pē eni ia, ko e kole pea fakamālō. Ko Pinoa ko ʻAmelia Tīmani. Pea ko ia ʻoku ou tuʻu ai he houa ko eni, ʻoku ou fakamālō lahi atu kiate koe fakafofonga, kae ʻumaʻā ho sekelitali, ʻi he ʻofa kuo fai ʻo mau lave monū ai he kole mei Sepitema ko ē taʻu kuo ʻosi, pea kuo lava ai mei he taʻu ʻe taha. Pea mo e kole ko ē, ʻoku ʻikai toe fakamatala e kole, naʻa toe fanongo ki ai e mātuʻa kae toe kole. Mālō. Fakamālō atu he ngaahi ʻofa kotoa pē, pea lave ai pea mo e ʻapiako lautolu ko ē fanga Pilolevu, fakafofonga ne hangehangē ko ē ka ʻikai tali, pea u kolosi leva au ko e sekelitali ʻa e ʻapiako lautolu, ʻo faitohi atu, fakataha pea mo e kiʻi kau mēmipa ko eni fanga Pilolevu, pea ko eni kuo tali, kuo maʻu e fanga e fotokopi lelei, pea kuo lele lelei ʻa e ako. ʻOku ou ʻofa lahi atu he ngaahi fatongia kotoa pē kuo mou tali mei ʻōfisi. Ka toki ʻi ai pē ha meʻa ʻoku fiemaʻu, te u toki lele atu pē ki ʻōfisi fakahoko atu. Tuʻa ʻofa atu. Mālō, mālō, mālō. Mālō. Kole pē ke u fakatapu. Rau mo tuan ke, ʻi meʻa lekeleka pē mo ko. Mo fai atu pē fakamālō mai tokoni ko. Lau, ʻa e lau pē. Ko e ʻilo ko e fusi kolo fakamālō tuan. Pea, mei he meʻa pē naʻa ku lele Siaina, ka toki atu pea. Pea ne lahi tohi atu au ʻo fusi kolo ko e, pea nau fanga ivi ia. Pea, naʻa ku talaange ke nau hoko e pele, ko e pele. Ko Mone, ko Mone naʻe, ko Mone naʻe, ko Mone. Pea tuku atu, pea tuku atu mai e sekelitali. Ka ko e taki te kuna ke, ki fakapapau mai e tau ʻinasi, e fusi kolo, he kau tuʻo taha e māhina. Ke naʻe fai mo fakataha, pea naʻe lau mai e pele ko e, lua kui kotoa pē maʻu, mai e fusi kolo. Pea ala te mai nani, pea ala te mai na ko e, e toko ua e mai na ko e. Ko e kiʻi meʻa lekeleka pē ʻoku ou tuʻu ko ē ki ai, ʻoku faʻa tohi e kau tangata kiate au. Ko e taimi ko ē tuai mai, mai, ʻai ke meʻa ki ai, tuai mai ko e kau. Ko e lōlō pē kau fusi kolo, ko e tuai mai, mai meʻa, ia pē, mai peisi ko e lele. Au nau ʻosi atu nautolu, nau maʻu atu peisi, ua mi kau ai. Ka ke, ko e kau ke tuʻu na ko e ʻilo pē ko e kiʻi meʻa lekeleka pē naʻe. ʻAi ke tuʻu ko fakahoko atu, ko e, hono ua pē ko, ʻa e fakamālō, ko tō mai ko e mei ko pani. Ki he feituʻu na tau ki ngā, ne lau ki ai e pele, i tangike mai. Naʻe ʻosi fakahū atu e pilisi ki he MEIDECC ʻoku fakahū mai ka ko e teau tuʻusi pē ʻo kakato atu. Pea naʻe ʻoatu e kole ki he holo e fua, kau e holo ko ena ʻa e lau. Kole ko e tangike lita 10,000 ke nau ngāueʻaki. Ngaahi holo ko eni makatuʻunga ʻi he ngaahi ʻū ʻapi ʻoku poko e ʻato, nau nofo takai he feituʻu ni. Ke toki kole ki he fekau, ke fakaʻatā e tangike ʻo ʻomi ko e tuʻu eni ke ngāueʻaki e ngaahi ʻapi ko ia. Ka tau ko e holo hūfanga ko Alakeiola, ʻo ko Taivaea. Ka ko e holo sika hua te tohi, ka ko Sitali, e tamai na tole e fakahoko lea ko eni. Kole ko ena fakahoko. Ko e fakamālō atu ki he feituʻu na, ki he sekelitali, ʻa e ngāue vāofi ʻaupito ʻi he tangike ko ena ʻi Tufa. ʻI he tangike ko eni naʻe lave ko ena ko e lau. Au toe meʻa ʻa e tolu ē. ʻO e kakato. ʻO ʻata e fakamālō. Mo e kole ki he feituʻu na ke manatu pē mei muʻa ha pelu ni tau mama sola. Maka mo e 10 pē ko ʻene leveleva ai. ʻEne lava ia e kāinga fila ke pao. Fakakata. ʻO e lau ko e sekelitali. ʻAi mo tuʻu atu ko e fakapoʻuli ke mai ko e poʻuli. ʻAi mo tau ki ko e 10 ko tau feʻunga ai. Ko e meʻa pē ko e siʻi tuʻu ake ʻo ʻata e fakamālō ʻi he feʻunga atu ʻa ʻo fai mo e feituʻu na pē ko e kau ngāue. Mālō. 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 Mālō ʻaupito, ʻōfisa ko. Ko e meʻa ko ē naʻe fakaʻamu ko e polisi kolo. Ko e fehuʻi eni pe ʻoku ʻi hē leva ko e sikolo ia. Ko e fakaʻilio pē ka nau maʻu pē nau. Ko e fakaʻilio, ko e fekauʻaki mo e fakaʻilio ē. Ko e seke mai no atu mo e pē. Ko mautolu ia. Ko e ʻilo ko hata ko te fakaʻasi. Ko e kuosi hanga ʻe Saimone ʻo ʻai e polokalama ʻi hono fakaʻilio ē, ʻa e sikolo. Pea ʻoku toe ʻoange pē Mone, ʻa e, ʻoku ʻikai ko e taimi ʻoku fiemaʻu ai ke fai fakaʻilio. Pea ʻoku mau fai pē he polokalama. Ko e, mahalo ko e ʻoku sakolo ke ke pule koe ki heʻenau ngāue. Ko ʻenau taimi ngāue, ko e tokolahi e kau ngāue, ko e feituʻu ke nau ʻalu, ko e meʻa ko ē ki Fakaʻao ko ē. Fakaʻilio ko au. ʻOku ʻikai ke ʻilo ko e hā ʻenau mahasi ai ko ē he fakaʻilio, ka ke ia ko e seke fakaʻilio. ʻOsi hanga ʻe Saimone ʻo tala kia nautolu e meʻa ke fai. Fakalongo kātoa ka Mone ʻoku tala mai ke kai, ke ʻomai e fakaʻilio. Ko e ke mahino hotau halanga, ko e ta fepakipaki. ʻIkai ke haʻu ʻo kau noa atu ʻi hoʻo tuʻutuʻuni honau taimi ngāue, mo e ʻenau ngāue, mo e tokolahi e ngāue. ʻIkai ke haʻu ʻo kau noa mai fakaʻilio ko e voice. Ko e ke mahino ke fakaʻilio, ke nau nofo maʻu he laini, ʻo te nau toe hipa holo ko e meʻa te tau taʻefemahinoʻaki ai. Tuku mai ngāue ka, tuku mai hoʻo ngāue ka koe kai. Sai. Ko e meʻa te tau ko fakamālō atu ko te fakana na kole ko puleʻanga te. Ko kole, taimi ko kole pē, ko e ʻai mo te ko. Ko e hiki ʻo te mau toe kole mautolu he meʻa pehē, na pehē ʻōfisi ka masese. Kole atu e ʻōfisa kolo, kole atu mautolu he meʻa tatau. Ko e ke tala mai ke ka femahinoʻaki ʻo te mau te fai mautolu he kole ko ia mo e ngāue ko ia. Sai, mahino leva ko e ngāue ʻo e kakai maama ʻoku nau fetaulaki ʻenau ngāue ko e ke tau mele fakapoʻuli e fepakipaki. Ko e kiʻi meʻa ko ē ʻe ke mahino ʻetau ʻalu, mo tau tatala hala, ʻo te tau toe fekolosiʻaki holo he fakahela he hanga lele e ngāue. Faka kiʻi peisi ko ena naʻe toe hanga ʻo haasu ki Sēmina, tala mai ko e kau te mana fakaʻilio. Mana kina. Mālō. Mālō, mālō, mālō. Tonu au ki ka kone pē, meʻa ko ena tau ke mea ko hono ko malala. ʻI he femahinoʻaki ko ena tau fakahoko mo Saimone ʻi he. ʻOku ke ʻuluaki tau pē mahino ʻe ua atu fakaʻilio. Ka ʻoku hangē pē ko e lau ʻa fakatolu ʻanenai. ʻOatu e sēniti, kae ʻomai e meʻa. Ko e meʻa ko ē ʻoku tuai ai mei he uike ʻuluaki, ko e ʻoatu e sēniti, ka ʻikai ke ʻomai e meʻa. ʻOku mau tali ke ʻomai e meʻa, ʻosi lave pē Saimone. Ko ʻetau pūvaha loloa, ko e māhina ʻe ua ko eni. Tala ko e fakaʻilio ko ē pea ke polokalama Sēmina. Teʻeki ke ʻomai e meʻa ʻene ngāueʻaki e fakaʻilio. Talitali ki ai ke ʻoange kae ʻalu mai. Maʻu pē sēniti ia, ko e lave ko ē. ʻOku ʻikai ke taʻofi, naʻa pehē ʻe maʻu takai holo mau taʻofi. Tuʻunga ngāue pē, ʻoatu e meʻa, ʻomai e meʻa ko ʻetau ko e tuʻunga naʻe fai. Mālō. Mālō. Mālō lahi. ʻA ia ʻoku pehē pē ʻetau kōsilio, ʻoku ʻi ai ha kōsilio heni? ʻAki kōsilio ko e hā. Ko e lele ʻoku fakamalumalu atu e tala fakatapu ʻoku fai makua he meʻa talitali. Kae fai atu e kiʻi kole ko eni fakafou. Mālō, mālō. Fanongo kātoa ʻi hoʻomou fakamatala ko eni ʻa e ngaahi fatongia he tapa kehekehe ʻo e hala fononga. ʻOku ou fiefia lahi ʻaupito fakafofonga Fale Alea he fanongo fakamatala he meʻa fakaako. Pea ʻi ai e ngaahi faingataʻa ia ʻi he nofo, fakaʻamu e tokotaha kotoa pē, mātuʻa kotoa pē, ʻoku fakaʻamu ia ke aʻu e tamasiʻi ako ki he māʻolunga taha ʻo e ako. Ka ʻoku ke meaʻi pē ʻe koe, pea ʻoku ʻikai ke puli ʻe ha taha ʻi heʻetau fononga ʻi Tonga ni, ko e masiva, ko e faingataʻa lahi taha. Ka ʻoku ou fiefia lahi ʻaupito ki he polokalama ʻoku ke fai, pea naʻe ʻikai ke toe manatuʻi lelei, ka ko e fanga kiʻi polokalama ako, fanongo ki he fakamatala, tele ʻaupito, ʻaupito ia ʻi he meʻa ko ē, ʻi he anga ko ē fakakaukau. Ko e faingamālie ako ia maʻu pē ia ʻe kinautolu ko ē ʻoku Sai fakaseli, sai mo tau. ʻIo, ko e kiʻi polokalama naʻe lave ki ai ʻa ʻEmeli, totongi e ako ʻa e kau leka naʻe liʻaki. ʻOange mo ʻenau sēniti. Pea ko e hala fononga ko ia ia ʻoku tofa mai hala fononga ia ke kata Havelu ia ʻi he tuʻunga māʻolunga ʻaupito ʻi he kahaʻu. Ka ʻoku ou kau au ʻi he tui ki ai. Pea ko e kiʻi kole ia fakafofonga, naʻa lava, fakamolemole pē, ʻoku ʻikai ke u kau noa ʻi hoʻomou fokotuʻu e polokalama fakaako. Pe naʻa lava, ʻoku ou fanongo, ʻoku fakamatala, ʻoku ʻi ai e paʻanga ia ʻoku kei tuku, ʻoku teʻeki ke ngāue. Ko e kole pe lava sēniti ia ko ia ʻunu mai ia ke teuʻi e ako. Ko e ako ia ʻoku ʻinasi ai e fāmili kotoa pē. Hangē ko eni, toe ʻomai ha pō ako ke fai ki heni. ʻAlu hifo mei he kalasi sivi ki he lautohi kalasi ono. Pe ko e hā e faʻahinga fokotuʻutuʻu. Kae nofo he ako. Ko e mau nofo ko ē ʻi Havelu ni, ko e lahi taha foki ia ko e ʻomai pē ia mei tahi. Pea ko e moʻui ia ʻoku tipeni pē ia ʻi he ako. Ko e ʻikai ke ngata ai, ʻoku tau, ke meʻa ʻe ko e fakafofonga, ko e tō malaʻe he ako. Ko e ako ia te ne hiki ʻi lahi ʻaupito ʻaupito. Moʻoni pē ʻetau talanoa ʻatautolu ki he maama sola. Tau heni mai ke kau, ko e ako ia. Ka ʻoku ou sio ko e kiʻi polokalama ko ē ʻoku nau hanga ko ē ʻo ʻomai, ʻoku ou fiefia lahi ʻaupito ʻaupito. Ko e kuanga ko e kole ʻa ia fakalahi e polokalama ko ia. Polokalama ko ē ʻe ngata ai, ko e meʻa tonu mai, ko malaʻe. Fakalahi e polokalama ko ē kae lave ai. Hangē ko e lave naʻe fai ʻe Peni, ko e fai ko ē ko e ngāue fakalaumālie ia. Siʻi kakai ko ē, naʻe ʻikai ke ʻamanaki ia. Naʻe ʻikai ke ʻamanaki ia, ʻoku ke toe hanga ʻo tānaki mai, totongi ʻenau ako. Mahalo ʻe ʻi ai ha tokolahi ai, te nau hoko nautolu ia ko e kau ngāue fakapuleʻanga māʻolunga he kahaʻu. Pea ko ʻenau aʻu ki ai, ko e hiki kātoa e fāmili, ko e fonua, ko e siasi. Ko e kole ʻe fakafofonga hangē ko e fakamatala paʻanga, ko e paʻanga ʻoku teʻeki ke ngāueʻi. Kapau ʻoku lava ʻomai ki he ako, ʻomai ki he polokalama ako, ke lahi taha. ʻOku ke meʻa ai pē ko e fakafofonga, ko e lahi taha e ō ki mui, ko kinautolu pē ʻoku lava totongi. Pea naʻe kiʻi peseti ʻe taha naʻe puleʻanga, ko e kiʻi peseti ʻe taha. Pea ko e kakai, kuo ʻosi. Lahi e kakai ʻoku fiemaʻu e ako. Pea ko e kakai te nau fiemaʻu e ako, ʻo aʻu he mataʻitohi, ʻilo ia ʻe ʻAmelika Kilimani, fiefia. ʻOku ʻi ai ʻene fānau mahalo ko e toko tolu, mei ʻosi mai ko e toketā. Ko e kole, kapau ko e sēniti ko ē naʻa nau lava ʻomai ki he meʻa fakaako. ʻOmai ki he meʻa fakaako pea tau fakalahi. Toe tuku hifo ʻa e ngaahi polokalama ko ē ʻi Havelu, talanoa pē ʻi Havelu. Ko e ʻuhinga ʻoku ou tui au ia, ko e kahaʻu ia ko Havelu. Ka ka ʻosi ʻa e taʻu 30 ke mālōlō mei Fale Alea, ʻoku ke tokoto pē mei ai ʻo sio mai ki he ngaahi ngāue naʻa mou fai ko e sekelitali. Ko e pē ko e, mālō, mālō, mālō. Mālō, ko e, ʻoku ou pōpula ia ki he meʻa, ʻe hā mai ke loa meʻa. Ka ʻoku hangē foki ʻoku lau ko e silini ko ē, teʻeki ke ngāueʻaki ko e ʻinasi ia ʻo Havelu, ka ʻoku pule ki ai ʻa e Kosilio. ʻE lava pē ia kapau te mou ō lava ʻo kole ki he Kosilio ke ʻoua te fai ha ngāue kehe ia kae ʻomai kātoa e silini ko ē ke fai e ako, ako. Ko e meʻa ko ē moutolu, meʻa ko ē moutolu mou pule ki ai, ke mou talanoa mo e Kosilio, ke tuku atu ai Havelu Tei ia mo e fakamole paʻanga, mo e ngaahi meʻa kehekehe kae ʻomi kātoa pē ke tokoni e fānau ako. Kae ʻikai ha meʻa maumau atu ʻoku ou fakatau. Kapau ʻe loto ki ai hoʻomou. Ko e paʻanga foki ʻe taha, ko e taha kilu ko ē naʻe vahe mai ki he project ʻa Havelu. ʻOku ou kei fakaongo ki he houʻeiki ke nau fakahoko mai e taimi ke fakaʻaongaʻi ai. Ko e fakakaukau ke, ko e taha kilu ʻa e kolo ʻi he taʻu. ʻA ia ko e taʻu ni ko Havelu ke maʻu e taha kilu. Taʻu kahaʻu ko Kolofoʻou, ʻa e pē nau project ʻoku nau fiemaʻu ke fakaʻaongaʻi pē. Pea taʻu hoko mai ke ko Fanga pē. tokanga pea mo hoto foaki ki he ngaahi sēniti ko ē. Ka ʻoku fakafofonga ʻaupito mo fokotuʻu pea ʻoku kau ʻo poupou kakato ke tau hanga teke atu ʻetau fānau ke ka haʻu ia mo ngaahi. Ka pau pē te mou lava ʻo liliu e loto e kosilio ke tuku atu ʻa e ngaahi tafaʻaki ko ē ʻoku ʻikai ke fuʻu vave kae ʻikai lava. Taʻu fakapaʻanga 2022, 2023. ʻAi ko e Tonga. ʻAi lele ko eni taimi ni. Ko e taʻu fakapaʻanga taimi ni, ko e 23, 24. Ko e taʻu fakapaʻanga ʻe Tonga ni, Sune, ko e Siulai ʻa ʻuluaki e taʻu kuo ʻosi, ki Sune ʻa 30 ʻo e taʻu ni. Kae pehē ke fakatonutonu ʻetau maʻu. Tau lolotonga lele tautolu he taʻu fakapaʻanga, 2023, 2024, ʻo pehē ke maʻu e ʻinasi ʻa Tongatapu 2. Ko e 23, ko e 22, 23 eni kei ko ia. Lele taimi ko ia. Ko ia. Mālō, kiʻi fakatonutonu pē ke tau fika tautolu 23, 24, ko e sīsoni eni 22, 23. Mālō. Ko e kiʻi fakamaʻalaʻala pē poloseki ko ē ki he ako, kole mai e Fakafofonga ke toe kiʻi fakamaʻalaʻala pē. Ko e toko 17 ko ē naʻa ku lave ki ai ʻanenai. Naʻe ʻikai ke ʻi ai ha sēniti ʻe taha ʻi he vāhenga. Ko e fakamole kātoa naʻe fua, ʻa ia naʻa ku lave ki ai ʻanenai, totongi ako, nāunau, vala ako, ko ʻenau kiʻi allowance paʻanga ʻe 100 he uike ʻe toko taha. Totongi e babysitter, sēniti allowance ʻa e fānau, ʻa e faʻē ʻe tolu ko eni ʻoku kau ʻi he ako. Fua kātoa ia ʻe Nuʻusila fakahou mai he SPC. ʻI he kole naʻe fai ʻe he Fakafofonga ʻo maʻu e kiʻi faingamālie ko ia ʻo ako ai. Ka ko e te mahino ako mo na, ko e taimi toko 40 ko ē naʻe lava maʻu faingamālie ʻo ako kau ai ʻetau toko 17 ʻa tautolu ʻa Tongatapu 2. Ko e tuʻu e taimi ni toe pē toko 37 ʻa pē mahalo he ako. ʻOku ʻosi nofo e konga lahi. Ka ko e meʻa pē ʻoku fakafiefia ai, ʻoku kei hao ʻetau toko 17 teʻeki ke nofo ha taha. Koeʻuhi pē ʻoku mau muimui vāofi ʻaupito. Ko e uike kotoa pē ʻoku mau fetuʻutaki kia nautolu. ʻI ai ha meʻa ʻoku nau tokanga ki ai ke mau toe tokoni atu e ʻōfisi vāhenga, mavahe mei he tokoni ko ē ʻa e SPC. ʻOku kei lele lelei pē ako ʻa e niʻihi ko eni, teʻeki ke ʻi ai ha taha ʻe mālōlō. Ka ko e femahinoʻaki ko ē pea mo, ʻoku pule ʻi he project ko eni ʻi Tonga ni ʻa ʻElemoni. Ka ko e femahinoʻaki pea mo ia. Ka ʻosi e ako ʻa e toko 17 ko eni he foʻi teemu ni teʻeki ke nofo ha taha, te ne toe ʻomai ko e fika Tongatapu 2 ke lahi ange. Kae fakakau ki ai e tihe, pea mo e fokololo naʻa ku ʻai naʻa ku ako. Mālō. Ka ko e fakamaʻalaʻala pē, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha fakamole ki he niʻihi toko 17 ko eni, pea mo e ʻinasi vāhenga. Ko e poloseki ʻa Nuʻusila. Mālō. Mālō. ʻIkai ke ʻai ke ʻosi naʻa ko e ka ko e tā ʻena meʻa. Ko e ʻosi ko ē ʻenau ako, taʻu ʻe taha māhina ʻe fā, ʻa ia ko e māhina ʻe 16 ʻoku fai ai e kōsi. Ko e meʻa, ko e taha ia e konga naʻe fakamaʻalaʻala ki he ngaahi faʻē ko eni ʻoku kau ki he project. Ko ʻene ʻosi ko ē pea te nau ako ngāue leva nautolu, ʻosi maʻu pē ngāue ke nau ō ʻo ngāue ai ʻi he foʻi māhina ʻe tolu. ʻA ia ko ʻenau vahe, nau vahe pē nautolu mei he SPC. Ko ʻene ʻosi ko ia maʻu ʻenau kiʻi certificate ke nau ngāue, pea kamata leva ke fetuku nautolu he project ki heʻenau ngaahi māketi, Nuʻusila mo ʻAositelēlia. ʻA ia ko e meʻa naʻe kole ki he niʻihi ko ē ʻosi maʻu hoa, ka naʻa nau loto lahi pē ke kau. Ka hili e kakato e fiemaʻu ʻanautolu ʻi Tonga ni, fiemaʻu ke nau ʻalu, kuo pau ke nau ʻalu. Ko e meʻa naʻa mau kole pē ke haʻu pē ha niʻihi teʻeki ke maʻu hoa. Ka ʻoku ʻikai ke tali ha taha ia ʻi he form 7. Ko e drop out mei he ako, form 1 pē ki he form 1. Ka ko e niʻihi ai ʻosi nofo ia he ako taʻu 10. Toe fakahū eni ke hū ʻo ako. Pea ka hili ʻa ʻenau ako, ʻenau ako ngāue māhina ʻe tolu, ʻoku kamata leva hono fetuku nautolu. ʻA ia ko ʻenau ako tauhi vaivai, kuki, pea mo e talitali kakai. Ke nau ʻalu ki ʻAositelēlia mo Nuʻusila ʻi he project ʻa e SPC. Mālō ko ia pē. Ke fakafofonga atu pē mau kiʻi kauhala ko ē. Mālō. Ko e kamata pē fakafofonga, tau matumu ua tolu mai ko ē, ko e ʻaho. Ka ʻi muʻa pē ke fai kole, ʻuluaki fakamālō atu. Fakamālō atu fakafofonga, ka mai pē, naʻe fai pē kiʻi fakatangi atu, ʻo ne tuku maama, ʻo kuo ʻosi lava, ʻo tuku atu tuku maama, ʻo tuku atu, ka tuku maama, ʻo tuku maama. So, ko e mātolu pē taha, kia kau ki hoa, ʻai pē ko e maama hala, ka naʻe tau pē matane mo kau hala. Ia mo fesi hu po, ia mai lau kau tau la, ʻo toʻo ai pē naʻe pē fu maama ko ē naʻe tuʻu ko ē fu po. Kau ʻo fakatangi pē ia naʻe pē fu maama ʻe tuʻu ʻi he mangatolu ko ia. Tuʻu ʻi he mangatolu ko ia. Ko e mangatolu ko ia, ia pē kau ni ua. Ko e hoko pē, ko e hoko. Mahalo ko e fiemaʻu ke pili taha ia, nofo atu ia, ko mau kiʻi hala. Ko mau kiʻi hala. Ko e kiʻi fatongia pē ko mau kiʻi hala, mātou ha tofiʻa ia. Mau havelu mātou ki heni, ka kolomotuʻa ia, mālōlō atu kau hala. Naʻa ʻata ke mai paki Futuna, ko Fauloa ke tau ʻaki. Ha, ko e, naʻa lava. Lele ia pita ko e hala, ko e hala pele ia tau ki mui ki he hala he ko e hala. Ka ko e hala ko ia ʻoku toe ngāueʻaki ia ʻi he evacuation route ko e sona. Ka kau ko e hala ai. ʻAi, fakatali atu ia, ke ka lava ke tokoni. Ko e faleʻi ko e hala, ka lava e leva mai tā, ʻi he ko e mahuʻinga ki he hala. ʻI he evacuation ʻo e tsunami, ʻo e fekaka. Ka ko e meʻa ʻoku lele ʻi he tanu hala. Ka fino ko e tau vāhenga ko tō ko. Ko e meʻa ʻoku lele ai, ko e tau sunu kau kotoa ʻi he National Commission ʻi Motu Malaʻia. ʻOku pehē ʻoku mahino kiate au ko e hā e meʻa ʻoku tau ʻai ʻe ko e pole se kai tau ala. ʻOku ʻi ai pē ko e tau totonu fua, fua ka laiseni ka mai ia ke mo e siʻi fakataha. ʻOku pehē ke mahino kiate au ko e hā e meʻa ʻoku tau mai ʻi he ʻAle ke tau, ko e tau, ka tau ke hao, ko e tau totonu, ko e hao, ka tau ke, ko e ngaahi, ko e ngaahi faʻahinga. Mahalo ko e konga pē ki ko e pē, fakamālō atu, ko e pē, he fau, ko e tutu, ko e tau pē ke ako, tau pole ke ako, tau kolo, tau kai ko e ngaahi, ko e ngaahi, ngaahi mīsoni, ko e tutu, ia, ko. Mahalo ko e fakalavelave atu, ʻai pē meʻa ʻoku taʻu ia ke au. Mālō Sēpeli ko e nuku noa ke ʻEpele ko nai ki, ʻai, ma. Kau e ngaahi ʻave ke pā, ke nau tokanga. Ko e hala naʻe ʻosi, mahalo naʻe ʻosi tanu monomono ko taha. Naʻe ʻosi fai kole pea mo ʻo tanutanu e tenga ʻi luoluo mo nai pele. Kau hanga nau pā ʻEpele. Ko e monomono pē. Ka naʻa mau kole ke tanu fakalelei ʻa e, kau ai mo e fanga kiʻi hala pūhō atu mei he hala Sāpate ki he Sitakomo State School. Ka ko e meʻa naʻe malama ka mautolu tuku ia he mo, ko e palani lahi ia ʻa e puleʻanga, ke ngaahi tangata ha ʻuhinga, kau ai hala hola ko ē mei he tsunami mo nai. ʻAi ko e ʻū hala mai mo tolu. Ko e taimi ni ke palani ko ia te. E ka mau kole, mau tole, mau tole, ko e hala mo loto ko e ʻo ki Sunday school. ʻAlu e fānau, ko e kiʻi hala. Pea naʻe tala mai leva ko e ʻū hala kātoa ko ia ʻoku kau ai mo e ʻōfisi ako mo e meʻa te nau. ʻOsi ko hono langa e ʻōfisi ako, te nau hanga ʻo tolo ngaahi kātoa e ʻū hala ko ia. ʻO kau ai mo e, he ko e ʻuhi ko e hala ʻoku ngāueʻaki mai ia he kakai he ʻomi ko e pongipongi ki he ngāue mo foki he efiafi ʻoku lahi e ngāue. Kau, tau kei kai pē ki he palani ko ia ko e taimi te nau fakahoko ai. Ka ʻoku ou tui pē he ngaahi ia sai pea vali tai, pea te tau femālie. Mālie e taimi ko ē ʻoku mau afe ai ki he fakapolitikale. Ka te u pehē, mahalo mau fai ki ngūngū ko taku hā. Ko tau pehē mai tātā, ʻoku nau fiemālie pē nautolu ʻo ʻeva pē he sofa, mei pē nā he te takai pē kai. Ko tau tolo haka e mo ko taku hā, ʻo nautolu ki ngūngū. ʻA ia ko e fakakaukau. Ko e mahino ʻaupito pē ia. ʻOku ʻi ai e tautau ʻi heʻetau sisitemi lolotonga. ʻE founga fili fakavaʻe. ʻOku ou tui pē mei he fakamalanga ki ai, lave pē ia ʻo la. ʻA e palopalema ko ē tau ʻalu ki ai. Tau tautefito, ko e fili minisitā pē ʻa e fakafofonga mo e feituʻu. ʻOku ʻange 2000 ʻi tokoni ki he PPA. Fakaʻofa ʻi he fakafofonga. ʻA ia ko e tātānoa ni ʻa e tau tafuaka. Tātānoa ni ʻa e tau tafuaka, tamani, ko pālave. Tau atu ki loto, tānoa, ko e anga ia ko e tātānoa. Hangē, mahele, ko e fai foʻou, ke founga fili foʻou, ke tau toe mafuʻi ia. Fakaʻofoʻofa ʻaupito pē ia. ʻA ia ko e potu fakakaukau, ko e potu fakakaukau. Tau fili kotoa, ʻa e toko 17, fakakātoa. Fili fakakātoa, ka tau fili foʻi top 17. ʻE malava pē ke maʻu foʻi toko 17 ko ia, ʻo nau nofo mo malava e nā tau puna. Ka fili fakakātoa ka te mai, ko e hā e foʻi toko 17, tuʻu ki muʻa, ka nau hoko mai nautolu, ka hoko mai. Tonga ni kātoa, ka tau vahevahe leva ki nautolu ki he ngaahi vāhenga. Ui pē, ʻe ua ha fifili mana, ʻe malava pē ke ʻalu fakafofonga nautolu ia, fakafofonga mai mei Vavaʻu. Pe, fakafofonga ʻa taha, ʻalu ia mei Tonga, vahe 10. Ui pē ke ua e fifili mana, ʻalu toko taha mo ia, ki he feituʻu ʻoku nofo ai, pea ne hanga ʻo uesia ai, ʻa e vāhenga ko ia, ke nau fili ai, ke fili ko ʻA e fakakaukau ia ko ua pē ko te pē. ʻA e fakakaukau ʻa e taku aka. Naʻa vahevahe au, ʻe toki fiefia. Ka vai. Mālō. Mālō. Mālō e fokotuʻu fakakaukau. Ko e malu ko e ngaahi meʻa te u lava fai, ko e ngaahi meʻa ʻe ʻikai ke u lava au ia fai. Ka ko e ngaahi meʻa te mou lava moutolu fai. Hangē ko e fakakaukau ko ena ko e fakakaukau. Lahi e ngaahi founga ke mou kamakamata ai ke fofoaʻi mai hoʻomou ngaahi fakakaukau ke fanongo ki ai e Tonga ni kātoa. Mo e kiʻi polokalama letiō, fakamatala ai mo fokotuʻutuʻu. ʻOku ʻi ai e meʻa ʻoku ui ko e tohi tangi. Mai tō ʻalu ʻalu fakalele mo loto nai, ko ia. Ko e hā e meʻa ia ko e hā e meʻa ia ʻe maumau fakahā. Ka ko e ngaahi founga kehekehe ke ʻoua ʻe fai ngaahi meʻa ko ia. Pea, ko e foki ko e ngaahi meʻa ko ē, kapau ʻe hoko e ngaahi liliu lahi ʻe hoko he fonua mo e konisitūtone mo e ngaahi lao mo e ngaahi meʻa. ʻE fuʻu lahi e ngāue. Ka ʻoku tonu foki e ngāue, māmālie ke mahino mo e ngaahi fakakaukau, mo e ngaahi fokotuʻutuʻu ko ē mo fakaʻamu ki ai. ʻuluaki kinikini atu e fihi ki muʻa pea sika pea toki, ka toki aʻu leva ki he tumuʻaki ko ē ʻo e fai tuʻutuʻuni ʻe toki ʻalu ʻo fakatupu mai ia. Ka ʻoku hangē ko ʻeku ʻave. ʻE ke mou kiʻi mavahe atu mei Haveu Tokelau ʻo fakahoko atu mo e ngaahi fakakaukau ʻa e feituʻu. Ke ta fanongo ange ko e hā e lau ia ʻe toe mai Tonga ni ki he ngaahi fakakaukau ko ia. ʻOku ʻi ai e ngaahi fakakaukau ʻe naʻa mau ʻosi fanongo ai, ka ko e meʻa tatau pē naʻe fekau ke faleʻi ai kinautolu. ʻO fai ngaahi talatalanoa ke kiʻi fālahi atu e ʻalu ʻa e ngaahi fakakaukau. ʻA ia ka toki sio ai ko e hā e meʻa ʻe hoko. Mālō. Kiʻi fehuʻi fakafofonga. Ka taki pē fakafofonga ko e kiʻi fehuʻi pē ia mei he kiʻi motuʻa nofo ʻi ʻapi. Hangē ko eni ko e ako ko eni lautohi. ʻE ʻi ai ha taimi ʻe toe foki ai ki he siʻi ʻū ko ē ʻo e kalasi ono? Pe ko ʻene ʻalu kehe? Ko e kiʻi fehuʻi, ʻe hangē ko e kiʻi fehuʻi. Ko e hā ko loto? Ko loto, ʻoku ou tui ange pē ko e siʻi ʻū ko ē he kalasi ono. Pea ʻalu pē mei ai, he ko e ʻIngilisi ia, ngata pē, toki kamata ia he kalasi fā. He lautohi. He kalasi tolu, ē? Pea ʻalu e kiʻi tama ia ʻi ai ʻo toki ʻalu ia ki he hā, form 1, form 2. Kātaki pē naʻa ku fie poto au he faʻahinga meʻa ʻoku fakamatala. Ka ko e, ʻoku vaivai e tuʻunga fakaʻalu hake ia mei lalo ia ki ʻolunga. ʻO siʻi tangutu ia ʻi ai, ʻo ʻalu ai pē aʻu ki he kolisi ko ē ki he form tolu. Kuo pāhia e ʻatamai ia ʻoku nofo he ngaahi ako. Ko e anga pē ʻa e kiʻi fakakaukau mei ʻapi pē, ko e ke u pā tuʻunga fakaako ia, pea ko e ke ʻa poto ka ko e anga pē ʻa e kiʻi fakakaukau he anga ʻetau fānau. ʻI he anga ko eni ko ē ʻenau fēfē ke foki pē ki he kalasi ono, siviʻi mei ai ki he form 1. ʻO siʻi anga maheni pē mātuʻa e totongi ako mei he form 1 ki he form fitu ʻa e ako, ē. Hangē ko ʻohi ʻoku ʻikai ke ongoʻi ʻoku koloa e makatuʻunga mei lalo. Ko ia pē kiʻi fakalea kātaki. Mālō. Mālō ʻaupito. Fakakaukau. Fakakaukau mai naʻa ku lava matalōloa kau tala atu e taimi ko ē ʻe hoko ai hoʻo fakakaukau. ʻOku ʻikai foki ke aʻu ʻo sio ko e taimi ko ia. Ka te mau toki, ʻoku ʻikai ko e ʻaho tau ʻi fanga. ʻIkai ke fanga pē. Ko ia. ʻOku kau e mau ʻaho ʻi loto he ngaahi ʻapiako, ʻapiako, he fakakau toki talanoa fakalelei ai, fakahoko mai ai homou ngaahi loto, mo homou ngaahi fakakaukau. Ka ʻoku sai pē ʻo fakahoko mai pē ʻo ni ke fanongo kotoa ki ai e kāinga ko ē ki heni, mo fakakaukau, mo ʻuhinga fakakaukau. Ka te tau toki talanoa ki he taimi ko ē te mau aʻu atu. Mālō, mālō ʻaupito. kiʻi fakamalumalu atu. Kae ʻikai ai ke tuku ko e fakafofonga. Ka ʻoku ou fanongo ko ē pō ni ki he lahi hono ʻohake ʻa e ʻīsiu ki he tanu hala. Ka ʻoku ou pehē ke tuku hake ai pē. He koeʻuhi fakafofonga ko e tefito hoʻo nofo fuoloa ʻi Fale Alea. He ko e tuʻunga fakapolitikale ko ena ʻoku ke ʻi ai. Pea ʻi he tuʻu he taimi ni, ʻoku ʻikai ke ke ʻilo ko e loto e kakai ʻe fili ia koe. Ka ʻoku tonu pē ke ke hanga ʻo fakakaukauʻi ha faʻahinga makatuʻunga ke lava ke ke nofo fuoloa ai ʻi Fale Alea. Ki he tuʻu he taimi ni. Ka ke makatuʻunga ai hoʻo nofo, ʻoku ʻikai ke fili ʻa koe ha taha. ʻOku ou fanongo ki he tanu hala, ʻoku ʻi ai e foʻi tefitoʻi fakakaukau ʻe ua. Ko e tanu hala, ko e meʻa ia ʻa e puleʻanga. Pea mo e tanu hala, ʻoku ʻinasi ki ai mo e kakai, kau ki ai mo e kakai. ʻOku ou fie fokotuʻu atu au he pō ni, ki Hakefu Tokelau. Ke tau loto taha muʻa heʻetau foʻi fakataha ko eni. Ke tau fili muʻa haʻatau kōmiti tanu hala. Ka mau kole atu kia koe fakafofonga. Ke ke kātaki muʻa ʻo lava atu ki ha kautaha te nau lava ʻo estimate e ngaahi hala fakapoloka ko ē ʻi Tokelau. Koeʻuhi, ko e foʻi fakakaukau eni ʻe faingataʻa ko. Kae lava fakapoloka pē ia, ʻo koniseti e fanga kiʻi poloka, kae ʻomi e foʻi estimate ia, tuku mai pē ia ki hē. Ka ʻi ai haʻo faʻahinga tokoni ki hano tanu homau hala, kia Vavita, ʻo kapau ʻoku ʻikai ke lava ʻe he Puleʻanga Tonga ia, ʻo hangē ko e lava ʻe he fakafofonga ko ē ke mau tukuhau, ke tanu Vavita homau fanga kiʻi hala kau. Ko e hala ko eni ko ē, lele mai ko ē he tuʻa ʻapi Māmonga. ʻO he tuʻa ʻapi Māmonga he ʻo afe hema, afe mataʻu ē ʻo fou ʻi Lotofanga. ʻO lele ai toe afe mataʻu ki Halataofa, ʻo ʻalu ai. Ko e Halataofa hono ua ia e ngaahi fononga mai ko ē pea mei Vaeā. Kapau te ke lava ʻo fou mai ai ko. Ka ko e kole pē te ke lava ʻo fou atu he luna ʻeva ke nau haʻu muʻa estimate e fanga kiʻi. Nau kamata ʻi ko ē Hakefu Tokelau ē, ʻi ko ē hala ko ē ʻo lele ai e poloka ko eni. Pea ke ʻomi ia ʻe koe ki ha kiʻi kulupu heni ʻo tuku mai ki ai kae fakakaukau ai e kakai ʻa e kolo. Ke nau ʻai pē ʻa e kiʻi palupalu ia ʻa e mātuʻa tangata ʻi he paʻanga nima. He taʻu ni, he taʻu kahaʻu, ʻo lea pē ki ai mahalo kuo lava ia tanu mo Vavita. Ka ke kātaki mai koe fakafofonga ʻo kole ha kautaha ke nau haʻu ʻo fai estimate. Ka mau ngāue ʻa mautolu ki hano fai ʻa e feinga paʻanga ia ke tanu ʻa homau hala. Ko e foʻi kole ni ia, mahalo ke ke loto ki ai. ʻA ia. Ka ko e founga ia ʻe ala lava. He koeʻuhi ko e ʻosi eni e fakafofonga ʻe fiha. Mo e ʻikai pē ke lava ia tanu e hala ia. Ko e fakafofonga ko eni ʻe toki ʻosi. ʻOku ʻi ai e kautaha tanu hala. Mo e ʻikai ke lava tanu e hala. Naʻa ne tukuakiʻi pē ia e puleʻanga. Ko e fatongia ia e puleʻanga. Ka ko ʻeku tuʻu ʻa kapau ia ʻo fakamanatu atu au ko, ka ʻoku ke fie nofo fuoloa ʻi Fale Alea, ka ke kātaki. ʻO kiʻi ngaungaue mai ke fai ha toe fakakaukau makehe ange ia. Ke lava maʻu ʻaki e loto ko Haveluni, ko e tefito ia ʻo e fili. Ka ko e kole atu au nofonofo mai pē ki Haveluni, ke fai ʻa e ngaahi palani ʻa Haveluni, kae lava ke fili pē Haveluni ia ko ē ʻi Fale Alea. Ko ia ko e kiʻi kole atu ia, mo hono ua pē, ko e fēfē ʻetau fili palēmia. ʻOku ke fakakaukau, ʻoku ke kau mo e ngaahi paati ko eni ʻoku mau fanongo, mau tangutu pē ʻo fanongo ai. Ke fili palēmia, ke fili he kakai, ke fai pē hoʻomou founga angamaheni, ʻo mou toki ō pē ʻo fai e fakatau hoosi ʻi loto Fale Alea. ʻO toki fai ai fili palēmia. ʻOku ou fokotuʻu atu pē au, pea ke u lau he loto e kāinga ni. ke tau foki muʻa, ke fili he kakai, ke fē. Kae tuku ā mo fakatau ʻosi, ko e fakatupita ki he kakai ʻa e founga fili palēmia. Ko ia pē fakafofonga. Ke fai ha kiʻi tokanga muʻa ki he tali ngaahi hala ko e fua. Ko e tau ʻalu eni ki he laʻā lahi ko eni kuo tuʻuaki mai he letiō, ko e efu atu. Fakaʻofa homau ngaahi ʻapi ʻo mautolu ki he efu. Ko ia pē mālō. ʻUluaki, ʻoku mou loto ke fokotuʻu ko ē, ʻo tuʻu homou kōmiti malaʻe. Ko ia, ʻuluaki fokotuʻu homou kōmiti ke maau ia ʻa e mou silini, manatuʻi ko e meʻa ka faka-estimate ia ʻoku totongi kakai. Ka silini ʻoku totongi kakai faka-estimate. Ko hono hoko, ko e konga ko ē ki he ngaahi meʻa ʻi loto Fale Alea, ʻoku ʻikai ke tau kau tautolu ki ai, ko hono lao ʻona mo e tuʻutuʻuni ʻe he fili palēmia mo e ngaahi meʻa ko ē. Ko hono tolu, ko ena ki atu ka ko e fie nofo loto Fale Alea. Mālō, mālō. Ko e kole pē au ko e taimi ko ē hanga e estimate, pea toʻo mai pē silini ʻe Kosio ke tokoni ʻi he taimi ko ē fai ai e estimate. Te kole, ka mau maau, mautolu te kole ʻe Kosio. Kosio. Mālō. Au kiʻi lavelave atu pē muʻa. Tui au ko e lahi e ngaahi meʻa ia kuo hake. Ko e kiʻi tokanga pē au ko e ʻuhinga ʻi maʻu mai konga tōmui mai. Ko e pehē ko e kuo mei kakato ha velumu ia ʻi he tufa pilita ʻa ko e tala, ko e hā, ko e fai. Ko e fehuʻi ko ē ʻoku fai fakafofonga. ʻUnga kau ʻalofaki, tafatolu, moutolu kotoa. Ko e tufa ko eni ʻo e filita ʻi he ʻapi kotoa pē ʻo Havelu. Ka tano te kato Havelu. Tuku atu ʻa Kolofoʻou ia mo Tokoa mo Fale. Havelu pē. Pe ko e ʻuhinga pē ke siʻi faʻahinga, ʻoku ʻikai ke ʻi ai haʻanau maʻuʻanga mai, naʻa fanongo naʻe ʻikai. ʻUhinga ia. Pe ko e ngaahi ʻapi naʻe ʻi ai e maʻuʻanga mai ka kuo maumau, ka tano fetongi atu. Pe ko ha ngaahi ʻapi ʻoku ʻave pē ia, ko hoʻomou saiʻia ke ʻave maʻanautolu. Pe ko ha maheni. ʻOku ʻikai ke mahuʻinga mālie kiate au ʻa e lau ko eni ʻoku toe pē kiʻi foʻi tolu ʻa Tokelau paka. ʻA ia ko fakaʻamu ke fakaʻalaʻala ange ke tau meʻa. ʻIkai ke mahuʻinga mālie. Koeʻuhi, ʻoku mau nofo pehē. Pea ko e ke pehē, ʻoku ou sio holo ki he kaungāʻapi, pea ke pito ai, ʻikai. Pea ko e fiefia au ngaahi ʻapi, naʻe ʻikai ke siʻi ʻi ai ha maʻuʻanga vai, ka kuo ʻi ai. Naʻa ku manatu pē, fakamolemole pē, ko e siʻi ʻofisa kolo, mālō. Pea lava ange, ʻo ne tama, sai pē ko ia, ia. ʻOfisa kolo, hiki ʻe koe au, ʻoku ou nofo ai Havelu. Ko e filita ia ko ē, ko e filita ia naʻe kumi pē ʻe au. Kapau ko hau sa pea ke ʻalu kata. ʻOku teʻeki ai ke mahino ʻe au ia ko. Kapau leva, kuo kau ʻi motuʻa ni, pe ʻikai. Koloa pē ia ke fakamahino mai ko e hā e tuʻunga. ʻOku ʻikai ke ʻuhinga au ia, pe ʻe ʻomai. Ko e hā e founga ko ē, ʻoku fai ʻaki ko ē, ʻa e folau, ʻa e meʻa ko ē. Ko e toki lave ki au ē, ko e mahalo. ʻAi ko fika, ʻai. ʻA ko e ʻuhinga ē, siʻi ʻeku fakalavelave atu. Ko e founga ko ē ʻoku fai ʻaki, ʻai pē ke tau femakinoʻaki. Ka ʻoua ʻe toki tala mai pē ia kuo ʻosi. Mahalo pē ʻe ʻi ai ha taʻu ia ʻoku ke mālōlō koe mei he fakafofonga. Ko e lāunga ē ʻe fai pē ia ʻa e kakai, pe ko koe, pe ko hai ʻe hoko mai. ʻO fofonga koe naʻe toki mālōlō naʻe pē tau. Naʻe fai pē mo e lāunga pē ia. Ko e ʻuhinga pē, ko e fonongaʻanga, ke maʻalaʻala. Pea ko e maʻalaʻala pē naʻe fai ʻosi ia. ʻIkai ke fakalelei ia. Fakamolemole pē kapau fakatuʻa ē. ʻA e fakalea, ʻa e meʻa ʻa e tangata. ʻIkai ke u lave au ki he meʻa fakapolitikale. Koeʻuhi ko e meʻa ko ē ʻoku tau mamaʻo ko ē ki kamata meʻa ia ʻi he filita. Ke u mahino ange ko e hā e tūkunga ki ai. Fakatatau mo e meʻa ko ē naʻa ku fanongo pē. Tōmui mai. Ka ko e fakaʻamu ko ē naʻe fai mai ko toe pē. Ko e meʻa ko e maama mai ke lava ke mahino. Ia, mālō. Mālō. Sai pē kau kiʻi tokoni. Koeʻuhi ko au ʻoku ngāue he tafaʻaki ko ia. ʻI he savea ʻi he Sānuali 2022, ki he maʻuʻanga vai, ko e meʻa naʻa mau ʻi ai ʻi kōti. Maʻuʻanga vai lolotonga. Ko e hā hoʻo maʻuʻanga vai lolotonga? Pea fakakalakalasi leva. Kakai ʻoku nau ʻapi totonu, kakai ko e leʻo ʻapi mo e nofo totonu. Pea ko e leva e priority ko hono tufa e tangikē. ʻOku ʻikai ke tali ʻe he hoa ngāue ʻoku nau foaki mai faingamālie tangikē vai, ke ʻave ha foʻi tangikē ʻe ua ki ha ʻapi ʻe taha, pe ko e ʻave ha tangikē ki ha ʻapi kuo ʻosi ʻi ai haʻanau tangikē. ʻOku tatau ai pē ia pe naʻa te fakatau, pe ko e ʻomai ha taha, ka kuo pau pē ke tangikē pē taha e ʻapi. Ko ia ʻoku mau fakakakato kotoa, feingaʻi ke fakakakato e takitaha. Ko e taimi ni ʻoku nau ʻosi toe ʻomai mo e fakangofua he taimi ni ki he takiua, ʻo ka lava e takitaha ki ha ʻapi pē ʻoku ʻova e tokotaha ua e nofo ai ki ai. Ko e meʻa ʻoku fakangofua mai taimi. Ko e pehē ki ha talanoa ʻoku, kapau pē kuo mou laveʻi ha taha, kuo mau ʻave ki ai ha tangikē ʻe ua, ko e taimi ko ē tonu ke mou fakahoko mai. Pe ko e ʻave ʻe he ʻōfisa kolo, he ʻoku ʻikai ke ʻi loto he tuʻutuʻuni ngāue ʻa e hoa ngāue pē ma. Tatau ai pē pe ko ʻete fakatau ʻe kita, pe ko e ʻomai ha taha mei ha feituʻu, ka ko e tangikē pē taha e ʻapi. Mahalo pē ko e tali atu ko e ʻilo ka mālō. Kiʻi tānaki atu ki he meʻa naʻe langa ʻe Peni. Ko e savea kapau ʻoku ʻi ai haʻo sima vai ʻoku ke ngāueʻaki, te ke kau koe he talitali, ka ta siʻi ke lava e takitaha. Pea kapau kuo maumau ho sima vai, pea toki ʻave leva ho tangikē. Naʻe ʻapi ia naʻe savea naʻa haʻanau sima vai. Pea ʻosi e ngaahi māhina kuo mavahe e sima vai. Pea naʻa nau kau leva he fakahokohoko ko ē ki he tufa tangikē. Ko e tufa tangikē ki he faʻahinga ʻoku ʻikai ke ʻi ai haʻanau maʻuʻanga vai mei. ʻOku ʻikai ko ha tufa ia ke pehē ke takitaha e ʻapi kotoa pē, he ʻikai ke kei tangikē ʻaki ia he puleʻanga hono tufa ua. Kapau kuo ʻosi ʻi ai haʻo tangikē ʻaʻau ko ha sima, fiemālie koe ia, ko e tufa ki he niʻihi ko ē ʻoku kei hao. Kātaki pē fakafofonga, mālō. Pau naʻe fakatokangaʻi lelei pē fakamatala ʻa e Tūsite. Naʻe ʻikai ke ʻuhinga au ke ʻai ke sima ua pe tolu pe fā. Ko e kole atu ke ʻomai founga. Ka ko ena ko e maama. Ko e pē ko e fiemālie. Mālō. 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 ʻOku ʻi ai e taimi ʻoku mau ʻova maʻu he tokotaha. Ka lava pē. Ko e meʻa pē naʻa fiemālie, ko e hā pē naʻa mau fai atu. Ka ko ena kuo ʻomai, ka kuo fakamālō atu. Mālō. Mālō. ʻAi pē kuo melie hotau efe. Mālō. Tapu e kau lotoloto. Tapu ke kelekele ʻo Haʻavela, e tapu ʻo Fatongia. Tapu e nōpele, ʻUluaki, Tamai Fale. Tapu atu ki he fakafofonga. Ko e fakafofonga ia ʻo Tongatapu 2, Tauteaha Velu, ʻi he Fale Alea ʻo Tonga. Tapu ki he faifekau, pau, ko e kole atu. Mālō atu. Ke tala fakakakato ʻo e ua ʻo ia. Ka tuku ke fakakakato ki he fatongia ko eni. Ko e lea fakamālō. Ko e fofonga, ko e fakafofonga ʻa e moʻui. Ko e fakamālō kiate koe. Ki he ngaahi ngāue kotoa pē, hangē ko e ʻasenita naʻe fakamatala ʻa e Sekelitali. Sepitema taʻu kuo ʻosi, naʻa tau talanoa ki he. Mahalo ko e peseti ʻe 60 ʻoku fakakakato. Ko e fakamālō kiate koe. Mahino pē ko e fatongia ʻoku fai, fatongia lahi. Hangē ko e fiefia ko ē ʻo maʻu e fīnau. Pehē ki he hala fīnau, hangē ia ko e hakau. Mālō, mālō. Ko e tufa mai ko e kiʻi filita naʻe fai he ko e lave ko ē naʻe ʻa e tangata Tonga, moʻoni moʻoni. Laʻa pē ke lahi paʻanga, ka tau taki ua tolu. Mei he mamani ke fai, ka ko e mahuʻinga ia hoʻo meʻa mai, ke fakamaama kimautolu, mo e ngaahi meʻa ko ē ʻoku mau nofo poupouʻi ai. Ka ko e maama ia pē ngaahi meʻa ai, ka ko e ʻuhinga, ko e siʻisiʻi ko ē ʻa e tuʻutaki, ʻo hangē ko e meʻa mai ʻi he efiafi ni, ʻoku mau lau koloa ai, ʻoku mau lau tāpuaki. Pea ko e ngaahi meʻa lahi, ʻoku maama, ko e ngaahi meʻa lahi, ʻoku hanga mai ke tau, ke tau fononga ai, pea ko e fakamālō kiate koe, ʻi he ngāue lahi ʻoku ke fai. Neongo ʻoku ke nofo ʻi Kolofoʻou, ka ʻoku hangē ʻoku lahi ange ʻa e tokoni ʻoku ke fai mai ʻi Havea, pea Hūfanga, ʻo kātoa pē ʻa e Tongatapu 2. ʻI he fononga ʻoku tau fai, pea ʻoku kau ʻi he meʻa fakafiefia, ʻi he ngāue ʻoku fai, ʻi he vāhenga, kae ʻumaʻā ʻa e kakai foki. Ko ia ʻoku fakamālō kiate koe, kae ʻumaʻā ʻa e pē, pea mo e poupou lelei ʻoku fai, ʻi he tau fakafofonga, ʻi he tau fakafofonga ē, ʻi he fononga. Ko e fakafofonga lolotonga ē, pea ko ia te tau poupou. ʻI he taimi ʻoku ne toki ʻikai ke hoko atu, ko hai ʻoku hoko mai, ko ia te tau poupou ia. Ko ia ʻoku fakamālō lahi. Pea ʻoku toka mālie ʻetau fononga. Hangē ko e meʻa ko ē naʻe lave ki ai ʻa e faiako, ki he kiʻi kōmiti fakakolo, ko e faiako, mahalo ko e faiako ki ai ʻi he pē, ko e faiako ni. Pea tuku ke mau tuku talatalanoa, ko e fai ʻe he fai. Tuku mau talatalanoa, naʻa pē ki koa ke loto ke ʻi kāinga ia. Pea fai ē, pea fai ke ngata ai. Naʻa ua ta koniseti ke ʻi paʻanga. Pea ke ʻasi mai e kau, e ai. ʻO ia ʻoku mau ʻi ai, ʻi hangē ko e fai, ʻo talatalanoa. Pea tuku atu ke, ʻo ia ʻoku fakamālō, ʻo ia mai, māmā. Fakamālō ki he faifekau, ko e ʻuhinga ko hono kamata ʻa tautolu ʻi he lotu lelei. Fakamālō ki he Fakatolu, ko e ʻuhinga ko e fakamaama ʻoku ne fai ʻi he tafaʻaki fakapaʻanga ʻo e Fale Alea, hangē ko ʻetau femātaaki ai. Ko ʻetau femātaaki ai, pea faingofua, pea maama, pea mahino, pea fakapapau. Pea fakamālō ki he ʻAlola, ko e ʻuhinga ko e taitai lelei ʻoku fai, ʻi he fakafofonga ʻa e tafaʻaki. Pea ke kimoutolu kotoa pē ʻoku mou lava mai, ke tau talitali lelei ʻa e tau fakafofonga, pea mo e hanaki atu ki he ngaahi fatongia lahi maʻa kitautolu. Ko e Fale Alea, hangē te mou meaʻi mai, ʻa ʻene ʻikai ke maʻu ha fiemālie fakasino, ʻa e tāngai fakalaumālie. Ko e ʻuhinga pē ko e koloa. Ko ia ʻoku ou fakafofonga atu ai, mālō lahi atu, fakataha lelei, ko ʻetau fakataha, fakataha koloa. Ko e kole ko e kau, kau se fakataha. No. Lelei mo mālō. Mālō. Mālō, mālō, mālō. Moli. Ne mālō, mālō. Moli. Ke tau tāne. ʻIo, ko e tangata taukei eni naʻa ne akoʻi kimautolu. Mo Tonga ke mau hoko ko e kau faiako. ʻIo. Taukei he tapu kehekehe ʻo muli. Koloa ia Fielakepa. Ke lau ka mai ʻo kāinga. Ko mau maʻu ha fakafofonga lelei. ʻOku ke fānaunau ia ki Sāpate. Mau kole fakamolemole atu ka ʻoku ʻilo mau vale he ʻaho. ʻAloʻofa tāpuaki. Tāpuekina ia, hoko atu e fatongia, monūʻia Tonga. ʻA ia ʻAfio Kingi Tupou Ono, ko mau tuʻi, ka mai, houʻeiki e fonua. Fale Alea Tonga, ka mai, ʻa Tonga kotoa, ka mai kainanga fonua. Tuku ke ne monūʻia. ʻIo. Tāpuaki ki ha poto fakaʻotua ʻo e fatongia. ʻIa au ʻa langa mo e pōponi, ʻo e taki fatongia ka mau monūʻia. ʻIo. Palesiteni ʻIkulusi Paisa, Pātolo Tamai, Felo Mai Mānoni, mau fai mau tō. ʻIo.